Nabi geupeurunoe tanyoe beutakzim keu ureuëng syik. Geupeugah lam kitab Irsyadul Ibad, bagaimana seharusnya seorang anak dengan orang tuanya. Yang pertama, jangan dia angkat suara di atas suara ibu dan ayahnya. Bék leubeh raya tu tanyoe ateueh tu ma ngon yah. Apa na? Mak lôn klo ke, bah? Maksud bék raya tu inoe, bék tadhôt-dhôt mak, bék tadrak-drak yah, bék tahok-hok tu ateueh ureuëng syik, padahai hana peureulée. Teuma nyoe memang mak ka beutôi-beutôi klo gara-gara keunong ubat tabé, kadang peureulée peuraya tu jih geuteupeue, tapeuraya tu kon ateueh nama tadhôt, nyan hana peue-peue. Tapi hai mak meutuwah, nyoe tanyoe tapeurayeuk tu keu ureuëng syik. Ureuëng syik tadhôt, ureuëng syik taancam, ureuëng syik takheun broh-broh putôh, maka nyan geutanyoe akan ceulaka, mak. Ingat beuh, hana ti raya tu tanyoe ateueh tu ureuëng syik tanyoe. Mak, kalon keunoe. Adat sidroe aneuëk ayah jatah droe. Meunyoe mak geupeugah haba, meunyoe ayah geupeugah haba, adat tanyoe, cok geulinyueng tanyoe peuduek bak abah mak. Arti jih beutoe taduek, bék sampi mak payah geumeucik raya tu. Mak keuneuk peugah haba aja, ju peugah-peugah duek na. Peue na mak? Duek binéh mak. Pakon? Bék sampi mak payah peuraya tu untuk jak peugah haba ngon tanyoe. Meunyoe mak peugah haba, cok geulinyueng tanyoe peuduek bak abah mak. Meunyoe tanyoe keuneuk peugah haba ngon mak, cok abah tanyoe peuduek bak geulinyueng mak. Bék dari jiôh, "Mak, kuboh bu!" Jak binéh mak tanyong beugét-gét, "Mak, mak pajoh bu inoe, mak, lôn boh bu, mak." Ha, lagée nyan. Meunyoe mak peugah haba, cok geulinyueng tanyoe peuduek bak abah mak. Nyoe tanyoe peugah haba ngon mak, cok abah tanyoe peuduek bak geulinyueng mak. Arti jih bék raya-raya tu, bék meudrak-drak ngon ureuëng tuha. Peugah haba ngon mak beugét, peugah haba ngon ayah beugét. Aneuëk nyang uroe nyoe gét-gét ipeugah haba ngon mak, gét-gét ipeugah haba ngon yah, awak droen bak meutuwah beuh, aneuëk awak droen leubeh bak nyan singoh. Nabi peugah lam hadis, "Barru aba'akum, tabarra'u abna'ukum." Berbaktilah kepada ayah ibumu, tabarrukum abna'ukum, anak-anak kalian juga akan berbakti pada kalian. Ya uroe nyoe peugah haba leumbut ngon mak ngon yah, insya Allah aneuëk tanyoe jak leumbut teungoh geutanyoe. Nyang uroe nyoe peuraya-raya tu keu ma ngon yah, neupreh beuh, ipudeb song lam geulinyueng teungoh lé aneuëk droe maté-maté. Hanjeuet mayang-mayang ngon ureuëng syik. Hanjeuet gura-gura ngon ureuëng syik. Doa ureuëng syik doa keuramat. Bak bék geuteumayang ureuëng syik nyan ureuëng keuramat, nyoe geutanyoe pih. Bék rot geutanyoe. Lôn tanyong dikeue, na peureulée teunang udeb? Geuteu'oh bék meuri hana peureulée, peue peureulée? Na peureulée teunang udeb? Na peureulée bahagia udeb? Jika kalian banyak buat senyum di wajah orang tua kalian, maka ingatlah akan banyak senyuman yang akan hadir di hidup kalian. Aneuëk nyang kayém peukhém mak, nyang kayém peukhém ayah, artinya dia bahagiakan ayahnya, dia bahagiakan ibunya. Siapa yang sering membuat senyuman di wajah orang tuanya, maka Allah akan buatkan banyak senyuman dalam kehidupannya. Tatem peuteunang mak ngon yah, Allah peuteunang tanyoe. Tatem peubahagia mak ngon yah, Allah peubahagia tanyoe. Mak, awak droe nan teupeue, aneuëk nyang gét keu mak ngon yah mudah reuzeuki. Aneuëk nyang tabe meudoa keu mak ngon yah mudah reuzeuki. Beuleu-leu baca Allahummaghfirli dzunubi, hana meucéh lhée goe lé seumayang, tabe-tabe baca, beuleu baca, reuzeuki mak lagée ie geuplah ho barô, hana meuné-meuné dum troh. Ma tanyoe bak han tatem, tanyoe bak hana teuingat. Aneuëk nyang tuwoe doa keu ureuëng syik, aneuëk nyang geutôb pintoe reuzeuki. Aneuëk teuingat doa keu ureuëng syik, aneuëk nyang geuplah pintoe reuzeuki. Kon geubuka beuh, geuplah. Abana, lôn tapi batat bacut, mak. Hai aneuëk-aneuëk batat. Aneuëk-aneuëk batat. Aneuëk batat nyang gét keu mak. Aneuëk batat nyang gét keu yah. Aneuëk batat nyang peuseunang até mak. Aneuk batat meuseunang até yah, aneuk nyang batat-batat. Meunyoe ridho ureuëng chik geutanyoe, seunang ureuëng chik geutanyoe, salah silap tanyoe akan geupeuamphon lé Allah. Nyang lôn keuneuk peugah nyoe kon neulanjutkan batat kon. Kon, kon lôn lanjutkan batat, tapi na khabar geumbira keu aneuk-aneuk nyang batat, keu aneuk-aneuk nyang bateue, tapi nyoe gét ngon mak, gét ngon yah, ureuëng chik hana teupéh até, mak hana teupéh até, na harapan besar Allah akan geupeuamphon dosa tanyoe. Apa kata Nabi dalam hadis? "Birrul walidain kafaratul lil kabair." Berbakti bagi dua ibu bapa adalah penghapus dosa besar. Takzim keu ureuëng chik, hormat keu ureuëng chik, gét ngon ureuëng chik, jalan geutampoh dosa rayeuk tanyoe. Apa kata Nabi Muhammad? "Qul," katakan olehmu, geuyue kheun, peugah sigoe, "lil barrina," bagi orang-orang yang berbakti pada dua ibu bapaknya, "i'mal ma syi'ta, yadkhul jannah." Kerjakan apapun yang kalian inginkan, kamu pasti akan masuk surga. Peugah sigoe beuh bak aneuk nyang gét ngon mak, bak aneuk nyang gét ngon yah, hana peuteupéh até mak, hana peuteupéh até yah. Peubuet ju peue nyang galak, walaupun le salah, teutap tamong syeuruga. Geukheun lom lé bak sambungan hadis jih, "Qul," dan katakanlah, "lil aqina," bagi ureuëng-ureuëng nyang durhaka ngon mak ngon yah, "i'mal ma syi'ta," beramallah sebanyak-banyaknya, beribadahlah sebanyak-banyaknya, "yadkhulun nar," dia tetap akan masuk neraka. Mak meutuwah, ayah meubahagia, aneuk nyang gét keu mak ngon yah, bah le salah atô syeuruga. Aneuk nyang hana gét keu mak ngon yah, bah ahli ibadah atô neuraka. Meunyoe gét ngon mak ngon yah, bah le salah atô syeuruga, geutampoh salah nyan lé Allah. Aneuk nyang hana gét ngon mak ngon yah, bah ahli ibadah atô neuraka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad a'tana ni'matan wasi'ah hatta an najtami'a fi hadhil makanatil mubarakah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullah, ati'ullah, tubu ilallahi taubatan nasuha, la'allakum turhamun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, na'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala fi ayatin ukhra, wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa qala aidan, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadis, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Wa qala fi hadisin akhar, man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sadaqallahul aliyyul azim, wa sadaqa rasuluhul habibun nabiyul karim, ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان قولي هذا مرضيا عندك فافتح قلبي وقلوبهم وسمعي وأسماعهم وبصري وأبصارهم واهدني وإياهم إلى صراطك المستقيم. اللهم اجعل ما أقول وأفعل هذا خالصا لوجهك الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ibtidak kalam yang pertama, tiada kata yang paling indah yang terbit terurai daripada bibir Bani Adam yang hina dina, melainkan memuja memuji Allah Sang Ilahi Rabbi Jalla wa Ala yang telah memberikan kesempatan kesehatan pada malam yang berbahagia ini. Kiranya kita semua dapat kembali bersama-sama berkumpul di perkarangan meunasah yang kita cintai ini, dengan tujuan dan maksud kita semuanya hanya ingin menggapai keridhaan Allah dengan mengadakan serangkaian acara ceramah agama pada malam yang mulia raya ini. Selanjutnya, salawat yang berbingkaikan salam sama-sama kita persembahkan ke pangkuan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga untuk segenap keluarga dan para sahabat beliau yang telah membantu membawa agama Islam yang mulia, mengibarkan bendera-bendera Islam yang berlambangkan kalimatul ulia, yakni kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian doa kita bersama untuk para alim ulama, ulama salaf, ulama khalaf, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin yang muktabar keduanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang sama-sama geutanyoe muliakan kepada Bapak Geuchik dan juga kepada Teungku Imum selaku dua droe ureuëng tuha sesepuh tanyoe di dalam masyarakat, juga yang geutanyoe peumulia kepada bandum tokoh-tokoh masyarakat yang lain, tuha peuet, tuha lapan, tuha duek, tuha pakat bandum. Juga yang kamoe peumulia kepada segenap gurée-gurée kamoe yang ka berhadir bak malam nyoe yang hana mungkin kamoe sebutkan satu persatu. Yang kamoe peumulia kepada bandum sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah, ayah-ayah, abang-abang, adun-adun, bunda-bunda, poma-poma, umi-umi, tante-tante, mak yek, mak ni, mak na, mak nu, mak neh, dan mak-mak laén nyang ka berhadir bak malam nyoe. Juga yang kamoe cintai bandum adik-adik kamoe yang bak malam nyoe juga ka turut berhadir bak tasama-sama tasemarakkan acara yang geumuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu sehat, Bu? Bu? Sehat, Bu? Lôn kalon hi leumoh-leumoh that peue hana rata tabunggah lom, Bu. Hana rata lom. Gohlom. Sehat, Bu? Sehat pikirannya, Bu? Sehat badannya, Bu? Sehat dompetnya, Bu? Tamong awak tibre ni. Thang hi nyoe dompet trok tabang tajak meutuboh na sehat lé. Ayah-ayah sehat? Prelek ayah cot lamé cidum notok apa? Allah. Mak. Lôn mak watée lôn ceuramah galak lôn heu, mak, watée lôn heu neuteu'euk bék tangak that ureuëng heu. Beuh. Neubri keu ya Allah mak-mak nyang geutem jaweueb watée lôn heu, neubri keu mak nyan meuteumé jak umroh tigo ngon Abana, tigo ngon Teungku Teungku Suhaimi ngon Teungku Syekh bunoe. Amin. Ma. Nah, kalah. Peue jak pancéng. Lôn tanyong dikrak mak bak awak droe jeuet. Malam nyoe meutaho keunoe na bagi mirah malam nyoe. Na bagi taka malam nyoe. Na bagi seumbako malam nyoe. Na bagi péng PKH malam nyoe. Oh, malam teungoh bagi hadiah. Ya agam-agam meutaho keunoe malam nyoe na bagi mal barô? Hana. Malam nyoe tajak keunoe kon kareuna na mirah. Malam nyoe tajak keunoe kon kareuna na bagi péng PKH. Malam nyoe tajak keunoe kon kareuna na bagi seumbako. Malam nyoe tajak keunoe kon kareuna na bagi rukok luki wal Marlboro. Hana. Tapi murni malam nyoe tanyoe tajak keunoe kareuna cinta keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Walaupun mak ipeugah-peugah lé ureuëng buleuen Maulud ka abéh, tapi ekspresi rasa cinta tanyoe pada Nabi tidak hanya di bulan Maulidnya. Setiap hari, setiap detik, setiap menit, setiap jam, setiap waktu, setiap bulan adalah saat berbahagia dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameutaho tanyoe keunoe malam nyoe mak kon kareuna peue laén, tapi nyoe beuntuk cinta tanyoe keu Rasulullah, tujuan tanyoe tamita ridho Allah, tapeuseunang até Rasulullah. Na mak deungoe mantong? Lôn tanyong teuma mak, neuseuôt mak. Awak cot la, peue lamé, peue lamé? Lamé. Lamé? Awak Cot Lamé na cinta keu Nabi Muhammad? Beumeuhi, beumeuhi. Awak Cot Lamé na cinta keu Nabi Muhammad? Na rindu keu Nabi Muhammad? Na kangen keu Nabi Muhammad? Na sayang keu Nabi Muhammad? Na sayang keu apa na? Hana. Sayang cek. Ma, khabar geumbira keu awak droe nyang cinta keu Nabi, beuh. Khabar geumbira keu awak droe nyang sayang keu Nabi, beuh. Khabar geumbira keu awak droe nyang rindu keu Nabi, beuh. Nabi saboh uroe teungoh geukhutubah Jumat, lôn teuingat that mantong. Teungoh-teungoh Nabi khutubah geutamong sidroe ureuëng agam geujak ju, geujak ju, geujak ju, geujak ju dikeue mimbar geudong. Ureuëng agam nyan teungoh Nabi khutubah malah bertanya, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, mata saah, kapan kiamat itu akan terjadi?" Nabi nyang teungoh geukhutubah mak hana geujaweueb, kareuna ureuëng khutubah cit hana geupeugah haba ngon jamaah. Sahabat-sahabat laén ka geuisyarah bak ureuëng agam nyan agar geuduek bék peugah haba ngon Nabi. Kadu, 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 kadu. Tapi ureuëng agam nyan lagée peundirian droe, hék gob peugah hana leungoe. Lanjut bertanya untuk kedua kalinya, "Ya Rasulullah, mata saah? Wahai Rasulullah, pajan kiamat akan terjadi?" Maka Nabi juga hana geujaweueb karena Nabi teungoh berkhutbah. Untuk ketiga kalinya laki-laki itu balik bertanya, "Ya Rasulullah, mata saah? Wahai Rasulullah, pajan kiamat akan terjadi?" Maka bak saat nyan baru Nabi Muhammad geujaweueb mak dengan balik bertanya pada laki-laki itu, "Ma a'dadta laha?" Memangnya apa yang telah kau persiapkan untuk hari kiamat? Kau tanya-tanya kapan kiamat. Droeneuh tanyong pajan kiamat, pajan kiamat. Memangnya persiapanmu untuk kiamat itu apa, kata Nabi. Maka ureuëng agam nyan geuseuôt, "Ya Rasulullah, aku tidak memiliki salat sunat yang banyak. Aku tak memiliki puasa sunat yang banyak. Aku tak memiliki zikir yang banyak. Tapi yang aku sediakan, yang aku persiapkan, yang akan aku bawa ke sana nanti, hubbullah wa rasulih, rasa cintaku kepada Allah dan rasa cintaku kepada Rasulullah." Lôn, ya Rasulullah, keu ureuëng soleh meudeh, lôn keu ureuëng le ibadat. Tapi peusiapan lôn, lôn woe bak Allah uroe kiamat teungoh, cinta lam até lôn keu Allah dan keu droen, wahai Rasulullah. Mendengarkan jawaban laki-laki itu, lantas Nabi berkata, "Al-mar'u ma'a man ahab." Seseorang itu akan bersama orang yang dia cintai. Yang cinta keu Nabi Muhammad, teungoh uroe kiamat bersama Nabi Muhammad. Yang sayang keu Nabi Muhammad, teungoh uroe kiamat bersama Nabi Muhammad. Yang merindukan Nabi Muhammad, teungoh uroe kiamat juga akan bersama Nabi Muhammad. "Anta ma'a man ahbabta." Engkau akan bersama orang yang engkau cintai. "Yuhsyarul mar'u ma'a man ahab." Seseorang itu akan dibangkitkan, dikumpulkan dalam rombongan orang yang dia cintai. Alhamdulillah. Meunoe awak Cot Lamé keu peugah cinta keu Nabi bandum. Maka khabar geumbira geutanyoe berarti awak Cot Lamé teungoh sajan Nabi Muhammad. Hati-hati ya, Bu. Hati-hati ayah beuh. Hati-hati yang muda-muda beuh. Bék tampi talah cinta. Bék tampi cinta keu kafé. Bék tampi cinta keu artis nyang pasék. "Anta ma'a man ahbabta." Kalian akan bersama orang yang kalian cintai. Hati-hati, bék tampi cinta keu kafé, rayeuk até keu kafé, galak keu kafé, rindu keu kafé, tamabeh keu kafé. Maté lam keuadaan brat cinta keu kafé, dikhawatirkan nantinya pas bangkit hari kiamat kita bareng-bareng sama orang kafir. Na'udzubillahi min. Hati-hati, Bu. Yang muda-muda hati-hati. Cintai para alim ulama walaupun kita bukan bahagian daripada mereka. Sayangi para alim ulama walaupun kita bukan anaknya. Bantu para alim ulama walaupun kita tak ada apa-apa. Mencintai Rasulullah, mencintai keluarganya, mencintai sahabatnya, mencintai ulamanya, mencintai aulianya, mencintai habaibnya, mencintai solehinnya, itu akan membuat kita bersama mereka di hari kiamat kelak. Tapi ingat, tapi ingat, jika di hati kita, kita mencintai sosok kafir, bahaya, mak, bahaya. Tanyoe kadang-kadang cinta keu Cristiano Ronaldo. Beuet bak meulatah lheueh meugreb, hadan insya, hana toe teubiet. Beuet lheueh insya, poh 9, hana toe teubiet. Ronaldo imaén bola poh 2, peunoh keudè awak teubiet. Nyan hana até teupèh-teupèh awak nyan. Bèk teupèh. Demi Ronaldo poh 2 han poh 4 ék. Demi Rasulullah, demi Allah, demi agama, lheueh meugreb han ék. Ada apa? Ada apa? Maka bèk tampi lam até tanyoe cinta mak keu artis-artis nyang fasek, cinta keu kafé-kafé, cinta itu tidak akan bermanfaat untuk kita. Lheueh tacinta keu kafé, lheueh tacinta keu artis, lheueh galak keu artis, jangankan uroe akhirat, i donya hana meurumpok tapeue keu nyoe mak. Nyang awak droe ngeupheng keu Ayu Ting Ting di, na trek Ting Ting someng meuteugor keu awak droe. Hana. Tapi cinta ke Nabi Muhammad akan membuat kita bersamanya di hari kiamat kelak. Alhamdulillah. Maka meutaho tanyoe keunoe malam nyoe mak bak meutuwah, ayah yang berbahagia, abang-abang ngon akak lôn bak ateueh syeuruga tanyoe bandum, hana laén niat keucuali hanya ingin geutanyoe tamita ridha Allah, tapeuseunang até Rasulullah, dan nyoe sebagai wujud cinta tanyoe kepada Allah dan Rasul-Nya. Alhamdulillah. Peupoh ka kadang kaji. Payah dah kalon-kalon jeuem cit, mak. Meuri keueung dah jak keunoe. Aléh tabak cek keueung. Mak, teuma nyan lôn peugah haba bacut, ék neuduek. Nyoe malam nyoe lôn cerita-cerita mantong jeuet. Hai awak dom leungoe-leungoe tok peue na teuma. Jeuet. Ka jeuet na. Mak, meunyoe tanyoe keuneuk cerita teuntang Nabi Muhammad, maka malam nyoe tanyoe akan tacerita teuntang keulebihan. Karena nyang na bak Nabi Muhammad hanya keulebihan. Meunyoe malam nyoe tanyoe keuneuk peugah teuntang Nabi Muhammad, maka malam nyoe cerita teuntang keutamaan. Karena nyang na bak Nabi Muhammad hanya keutamaan, tidak ada kekurangan. Meunyoe malam nyoe tanyoe cerita teuntang Nabi Muhammad, maka malam nyoe tanyoe akan tacerita teuntang keumuliaan. Karena yang ada pada Nabi Muhammad hanya kemuliaan. Nabi Muhammad mak ureuëng mulia, dari goh lahé ka mulia, watée lahé mulia, lheueh lahé mulia, óh remaja mulia, án tuha mulia, án wafeuet mulia, án uroe nyoe mulia, án dudoe mulia. Dia sosok manusia yang paling mulia. Nabi Muhammad, mak. Tahu nggak, Bu? Apa yang menyebabkan Nabi Muhammad begitu mulia? Allah memuji Nabi Muhammad dalam kitab suci Al-Quran dengan kata Allah Ta'ala, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, sungguh berakhlak agung, sungguh berakhlak agung. Yang Allah pujoe akhlak yang agung. Padahal semua yang ada pada Nabi Muhammad semuanya agung. Yang na bak Nabi mak agung bandum. Salat Nabi agung, zikir Nabi agung, iktikaf Nabi agung, bacaan Al-Quran Nabi luar biasa, iktikaf Nabi luar biasa, ibadah Nabi luar biasa. Tapi Allah hana geupeugah, "Sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, di ateueh ibadah yang agung, di atas zikir yang agung, di atas iktikaf yang agung, di atas zakat yang agung, di atas umrah yang agung." Tapi yang neupujoe lé Allah keu Nabi Muhammad adalah, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, benar-benar berakhlak mulia. Mulia Nabi Muhammad mak karena akhlak. Lôn peugah cerita saboh jeuet, mak. Peue han jeuet meulungo-lungo tok. Mak, Nabi Muhammad ureuëng muli, até Nabi sangat mulia, mak. Nabi saboh uroe i rumoh. Teungoh-teungoh Nabi i rumoh na ureuëng jak tok-tok pintoe bak rumoh Nabi. Nabi buka pintoe, Nabi tanyong peue na hai. Maka geukheun lé ureuëng agam nyan, "Wahai Rasulullah, lôn teudeukah neubri. Lôn sidroe peungemis, lôn teudeukah neubri, neubantu lôn, ya Rasulullah." Maka Nabi geukheun bak Sayyidatuna Aisyah, "Aisyah, ci tulông kalon kira-kira peue nyang jeuet tajok keu ureuëng agam nyoe." Geubeudôh Sayyidatuna Aisyah mak geujak u likot trok bak dapu, geubalek teuma u likot geukheun bak Nabi, "Ya Rasulullah, hana meutapeue lé nyang jeuet tajok keu ureuëng agam nyoe, meutiblah atoe kurma hana lé," kheun lé Siti Aisyah bak Nabi. "Nyoe meunan, wahai Aisyah, bék putôh ata gobnyan ka trok bak pintoe rumoh tanyoe, tulông neucok siat bajée lôn saboh, bah tajok bajée lôn saboh keu ureuëng agam nyoe." Beudôh Sayyidatuna Aisyah geubalek keudeh jak cok bajée Nabi mak. Cok bajée Nabi geujok bak jaroe Nabi. "Nyoe pat ya Rasulullah bajée droen." Beudôh ureuëng agam nyan geuteurimong, "Nyoe bajée lôn, lôn jok keu droen saboh, laén hana peue lôn jok." Nabi mak hana geupeuputôh ata ureuëng jak meulakée bak pintoe rumoh Nabi. Geujok Nabi, "Lôn laén hana peue lôn jok, nyoe neucok." Maka bak saat nyan ureuëng agam nyan deungon até seunang, até bahagia, até galak, neucok bajée nyan bagah-bagah, seunang lheueh. Neuwoe ureuëng agam nyan mak. Sira geuwoe hana teuingat lam ulée gobnyan keuneuk pakék bajée Nabi. Hana teuingat keuneuk cok beureukat bak bajée Nabi. Hana teuingat keuneuk keubah bajée Nabi. Nyang na lam ulée ureuëng agam nyan bajée Nabi meunyoe lôn peubloe hareuga jih pasti meuhai. Walaupun taboh yum meuhai pasti lagot, karena bajée na Nabi. Beudôh geujak aju peukan Madinah, geupeugét peungumuman, mak lôn teuingat hak mantong. Peungumuman, bak jaroe lôn na bajée Rasulullah cit saboh. Toe nyang minat bagah bacut, bagah-bagah lôn keuneuk peubloe. Ureuëng mak ban saboh peukan iplueng guna. Bagaih-bagaih ureuëng jak keunan dum, tapi watée leungoe hareuga nyang geuteutapkan lé ureuëng agam nyan, ureuëng payah ung i babah mandum han ék bloe. Leupah mahai puyum, kheun awaknyan neupeukureueng bacut, neupeukureueng bacut. Ureuëng agam nyan teutab geupeutheun, han geutem peukureueng, beuliau yakin bajée Nabi padub mantong taboh hareuga pasti akan lagot. Geupeutheun teuk. Karu keudeh bak teumpat nyan bak tawar-meunawaran karu lé. Bak binéh peukan Madinah, na sidroe ureuëng kaya, beuliau teungoh geuduek dikeue rumoh. Ata nyang hana beugét lagée nyoe, hana medu. Teungoh geuduek dikeue rumoh ureuëng kaya nyan. Dan ureuëng kaya nyan mata geuh nyan ka hana deuh lé sapeue mak. Awai teubleuet, awai hana buta, dudoe ka buta kareuna keunong peunyakét. Geuduek dikeue rumoh. Geuleungoe lé ureuëng kaya nyan di peukan Madinah karu that-that. Geukheun bak budak, "Hai budak lôn, keunoe ilée." "Pakon majikan lôn?" "Pakon ideh i peukan hi karu that ureuëng, peue na hai, peue dawa ideh?" Geuseuôt lé budak nyan, "Wahai majikan lôn bak meutuwah, di peukan na ureuëng nyang teungoh geupeubloe bajée Rasulullah." Nyan karu nyan gara-gara tawar-meunawar. Ureuëng lakée-lakée kureueng dum, maka jih karu meuhai that iboh yum. "Bajée Rasulullah, nyoe majikan lôn." Geukheun lé ureuëng kaya nyan, "Hai budak lôn, nyoe ka teumé bloe bajée nyan keu lôn, kah uroe nyoe lôn peumeurdeka. Nyoe ka teumé bloe bajée nyan keu lôn, ka puwoe keunoe, kah uroe nyoe lôn peumeurdeka." Iteuôt lé budak nyan, "Ba keunoe péng ngon meuheung nyoe." Icok péng bak majikan, ibeudôh budak nyan ibeurangkat keudeh u peukan mak. Trok u peukan meurumpok ngon ureuëng peubloe bajée nyan. Geutanyong padum hareuga, geuseubut hareuga meuhai lé ureuëng agam nyan, geucok péng lé budak geujok, geucok bajée geupuwoe keunoe u rumoh bak majikan. "Wahai majikan lôn, nyoe pat bajée Rasulullah nyang ka lheueh lôn bloe keu droen, nyoe pat neucok." Geucok bajée lé majikan, geukheun lé majikan nyan, "Lagée janji lôn, nyoe ka teumé bloe bajée Rasulullah keu lôn kah meurdeka. Uroe nyoe gata ka meurdeka." Mak, geucok bajée nyan lé ureuëng agam bunoe ata ka buta bunoe geumeudoá bak Allah, "Ya Allah, ngon beureukat bajée Rasulullah, ngon beureukat keumuliaan Rasulullah, neubri ya Allah mata lôn nyang ka teupot nyoe, beu-ék puléh teuma ya Allah, beu-ék trang teuma, beujeuet lôn keumalon teuma." Geutampôh lah mata geuh nyan lhée goe ngon bajée Nabi, lheueh geutampôh ngon bajée Nabi, mak, mata geuh nyan puléh teuma lagée seudia kala. Awak droe nyoe sakét mata, eunteuk óh lôn treun, neutampôh ngon ridak lôn, tapi nyoe brat bèk talakée neupeugah laju. Ma, watée geupleue ngon ridak na, ngon bajée Nabi, puléh teuma mata ureuëng agam nyan jeuet geukeumalon teuma, hai mak bak meutuwah. Geukheun lé ureuëng agam nyan bak mantan budak geuh nyan, "Hai mantan budak lôn, tajak rumoh Rasulullah tiak jak." Keupeue? Peureulée lôn. Geujak teuk dua-dua mak. Trok bak rumoh Nabi geubri saleuem keu Rasulullah. Nabi teubiet, Nabi jaweueb saleuem. Geutanyong Nabi, "Peue na hai?" "Ya Rasulullah," kheun lé ureuëng kaya bunoe, "lôn sidroe ureuëng kaya raya. Uroe nyan lôn sakét-sakét mata ju sampoe lôn ka buta. Bunoe teungoh lôn duek dikeue rumoh lôn leungoe karu-karu that i peukan Madinah. Lôn tanyong bak budak lôn, lôn tanyong pakon karu, ipeugah lé jih na ureuëng peubloe bajée droen. Lôn kheun bak jih, nyoe ka teumé bloe bajée Rasulullah keu lôn, kah upeumeurdeka." Ibeudôh budak lôn icok péng ijak u peukan. Trok u peukan ibloe bajée droen bak ureuëng nyan deungon hareuga nyang sangat meuhai. Icok bajée ipuwoe bak lôn, lôn kheun bak jih kah ka meurdeka uroe nyoe. Lôn cok bajée droen ya Rasulullah, lôn tampôh bak mata lôn, lôn lakée bak Allah beugeubri puléh ngon beureukat droen. Dan alhamdulillah mata lôn ka puléh teuma ya Rasulullah, bajée nyoe lôn pulang teuma keu droen. Iwoe teuma bak Nabi bajée. Geucok lé Nabi, geukheun dikrak bak Sayyidatuna Aisyah, "Wahai Aisyah, apakah engkau tidak melihat satu bajuku ini telah membuat seorang laki-laki yang miskin menjadi kaya raya, seorang laki-laki budak menjadi merdeka, seorang laki-laki buta kembali mendapatkan penglihatannya, dan sekarang baju ini kembali lagi kepadaku." Nyan mak neukalon. Na mulia Nabi Muhammad. Bajée geuh nyan taboh, kaya ureuëng sidroe. Nyang teukeudi bajée lôn uroe nyoe, uroe nyoe ka tem ureuëng nyang beurayue. Taboh bajée Nabi meurdehka budak sidroe. Taboh bajée Nabi puléh buta ureuëng sidroe mak, bajée nyan iwoe teuma bak Nabi. Nabi Muhammad, hai akak lôn bak meutuwah, hai mak lôn meubahgia, Nabi Muhammad beutôi-beutôi manusia nyang muli, bajunya saja mulia. Bajée mantong mulia, makna kalam pakriban Allah bri keulebihan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jih mak lagée lôn peugah phon bunoe, ah watée tanyoe keuneuk ceurita teuntang Nabi Muhammad, tanyoe akan bercerita tentang kemuliaan, karena nyang na bak Nabi kemuliaan, kelebihan, dan keutamaan. Hana kekurangan bak Nabi Muhammad, sempurna. Nabi Muhammad nyan insan kamil, manusia yang sempurna Allah jadikan. Mak bak meutuwah, ayah berbahagia. Hana lé ngolé, ya. Dari kisah tanyoe, mak, jeuet tacok bacut keusimpulan sinan bahwa tanyoe adak jeuet bék tapeubeutôh ata ureuëng meulakée. Nabi watée trok ureuëng nyang meulakée keu rumoh, Nabi hana geupeuputôh ata. Pokok jih na peue geujok bacut. Meunan cit tanyoe mak, nyoe na trok ureuëng rumoh, ya dong bak pintoe rumoh tanyoe, ubé na mudah neujok. Walaupun cuma 2.000, walaupun cuma 3.000, tajok. Kadang-kadang mak nyang jak nyan cit kon ureuëng, kadang cit malaikat jak teh tanyoe. Na kriet putôh bulée geutik bah jak kalon. Ha, trok ureuëng keu rumoh tanyoe. Teudeukah waneuk, teudeukah waneuk, neujok beu le pih jeuet. Neujok. Beulagée Nabi. Nyan bék sampoe trok ureuëng meulakée keu rumoh tanyoe, tateubiet rot likot, tajak rot likot, takheun bak gobnyan. Geutanyong lé ureuëng nyan, "Kak na ureuëng rumoh nyoe?" "Hana, ka geuteubiet." Hana gobnyan. Kriet pungo lé ureuëng. Bék kriet-kriet, mak. Oh teukeudi beutôi kadang han jeuet neujok, han mungken neujok. Maka hai mak lôn bak meutuwah, bék tagée-tagée neuteunak, mak beuh. Bék tagée neukheun, "Jeumoh kah tapi keunoe." Bék. Pakon abana han jeuet teunak-teunak ureuëng nyang meulakée keu rumoh tanyoe? Na tuka mak han geubri. Nabi geupeugah lam hadis, "Man nahara sa'ilan, naharathul malaikah yaumal qiyamah." Siapa yang menghardik pengemis, siapa yang mencaci pengemis, maka dia akan dihardik oleh malaikat di hari kiamat. Toe teunak-teunak ureuëng meulakée, geuteunak lé malaikat teungoh uroe kiamat, mak tu malaikat mak ubé raya peugah laju. Teuma kiban cit abana, nyoe memang hana mak jok, maka neutulak deungon cara gét-gét. Arti jih neupeugah bak gobnyan, "Lôn lakée meuáh cit abang beuh, nyang laén kadang jeuet lôn bantu teuma neupeumeuáh beurayeuk." Bék tagée neukheun, "Cit kah tapi trok bak rumoh lôn lagée hana rumoh laén." Bék neuteunak-teunak, lôn khawatir kadang-kadang eunteuk nyan cit malaikat, teukeudi kon pun malaikat, nyan juga hamba Allah. Toe nyang teunak pengemis teungoh uroe kiamat akan geudhôt lé malaikat. Naudzubillahi min zalik. Bék kriet-kriet mak beuh. Neuingat mantong bahwa nyan titipan Allah. Jeuet mangat tajok. Mak. Mak. Nyang nyoe ata tanyoe, ata ka lheueh tanyoe jok teuma keu Allah. Allah geujok keu tanyoe. Tanyoe tajok keu Allah. Nyang beutôi-beutôi ata tanyoe, ata ka lheueh tajok teuma keu Allah. Tajok bak jalan Allah. Cuntoh jih, Abana Rahmat Fajri na péng 25 triliun. Neukheun amin hana puyoe kaya amin jih lé. Ulang, ulang, ulang. Abana Rahmat Fajri na péng 25 triliun. Makasih. Mak, dari 25 triliun nyan, lôn cok 2.000 tok lôn jok keu aneuk yatim, 2.000. Lheueh lôn jok 2.000, lôn abéh umu. Lôn tanyong bak mak bandum, nyang nyoe ata lôn padum, 2.000 peu 25 triliun? 2.000 kan? Nyang nyoe ata tanyoe ata ka tajok teuma bak jalan Allah, mak. Manusia yang pandai itu Setelah Allah kasih untuk dia, dia pasti ngasih balik untuk Allah. Setiap yang kita kasih balik untuk Allah, itu pasti Allah kasih balik di kubur kita, Allah kasih balik di hari kiamat di syurga nantinya. Tapi nyang tatumpok i donya hai akak lôn bak meutuwah, nyang tatumpok i donya hai mak lôn mubahgia, hana tajok bak jalan Allah, tatumpok-tumpok, tatumpok-tumpok, tatumpok-tumpok. Tumpok i donya, untuk donya, tumpok untuk tinggai. Hai mak bak meutuwah, bék talah tumpok mak beuh. Lheueh tatumpok hanya untuk meninggalkan, itu adalah sebuah kebodohan. Maka bék kriet-kriet mak. Na geupeugét dayah, tabantu. Na geupeugét masjid, tatulông. Na geupeugét balée beuet, takalon. Na geupeugét acara-acara santunan aneuk yatim, beurôh ata tanyoe. Na peugét acara keagamaan lagée nyoe, beurôh ata tanyoe. Membantu agama Allah, membantu di jalan Allah, itulah jalan kita membawa harta-harta kita ke kubur kita dan ke akhirat nantinya. Mak, nyoe na ureuëng peugah, "Ngapain banyak-banyak kali harta? Kan nggak bisa dibawa mati." Bisa kok. Siapa yang ingin membawa hartanya ke kubur, siapa ingin membawa hartanya ke hari kiamat, caranya sebelum kita pulang ke sana, kita udah nitip ke masjid-masjid, kita udah nitip ke dayah-dayah, kita udah nitip ke anak yatim, kita udah nitip untuk donasi korban banjir. Itu semua adalah harta yang akan kita bawa ke liang lahat kita. Dia yang akan bantu kita, dia yang akan tolong kita. Tahu nggak, Bu, apa kata orang telah meninggal? Peue kheun lé ureuëng nyang ka habéh umu? "Laula akhartani." Ya Allah, pakon hana bri watée tiak teuk keu lôn, ya Allah. Lôn balek teuma u donya, ya Allah. "Laula akhartani ila ajalin qarib." Ya Allah, nyan neubri watée lôn tiak kheun teuk lôn balek teuma. Lôn, ya Allah, reuncana keuneuk meuseudeukah. Ureuëng-ureuëng nyang ka geuéh lam uruek ayah lakée balek meujak teudeukah. Maka teungoh na keuseumpatan Allah bri, neujok mak bak jalan Allah, Allah pasti akan geujok teuma keu tanoh teungoh deungon lipat ganda luar biasa. Bék kriet-kriet ayah beuh. Ha, galeng yah kriet-kriet that tu. Na mak deungoe mantong? Mantong. Nyang keu lagée nyan mak nyang seuharus jih, na kalon Rasulullah pakriban akhlak beliau keutika na ureuëng jak lakée bak pintoe rumoh Nabi. Nabi hana geutulak. Mak lôn peugah ceurita saboh teuk jeuet. Nyoe jeuem pih treb that ija. Mak. Mak. Beutôi bèk tangat hak gob. Oh, mak. Uroe jih kan? Na sidroe ureuëng agam peubloe-peubloe gapeuh. Na sidroe ureuëng agam buet gobnyan buet siuroe-uroe peubloe-peubloe gapeuh. Ureuëng agam nyan jak mita lé bak panjoe gob. Geubloe boh panjoe, keumudian geupeugleh, geucok gapeuh nyang gét geupeuduek saboh teumpat, gapeuh nyang kureueng gét agak meuku-ku, agak kreueh peuduek saboh teumpat, aneuëk pajoe saboh teumpat. Gapeuh ata gét nyan geuba lé u peukan geujak peubloe, lagot lé 2 dirham. Siuroe 2 dirham penghasilan gobnyan. Ata 2 dirham dari hasil peubloe gapeuh bunoe, geucok 1 dirham geuseudeukah bak jalan Allah. 1 dirham teuk bagi dua, siteungoh dirham untuk beulanjaan rumoh, siteungoh dirham teuk untuk jak bloe boh panjoe laén bak gob. Peugleh lé lom, peubloe lé lom, teutap 2 dirham peuhasilan gobnyan hana le-le. Lagée biasa ju, 1 dirham seudeukah, 1 dirham teuk bagi dua, siteungoh untuk beulanjaan rumoh, siteungoh teuk untuk bloe boh panjoe laén. Tabi-tabi lagée nyan. Saboh uroe, watée geuwoe lheueh peubloe boh panjoe, beuliau tira geuwoe gohlom seumpat seudeukah, gohlom seumpat beulanja sapeue tira geuwoe, meurumpok dua droe ureuëng teungoh meupaki bak teungoh jalan. Ibu doh urat takue bie taloe mi'oe tu. Paki dawa karab meutak-tak awaknyan. Geukheun lé ureuëng agam nyan, "Hai, awak droen dua pakon meupaki, peue na hai pakon ka dawa?" Seuôt lé salah sidroe ureuëng agam nyan, "Jih hana ibayeue utang lôn. Meunyoe hana ipeulunah utang lôn uroe nyoe, hana ibayeue utang lôn uroe nyoe, jih kupoh." Kareuna geukalon ureuëng nyan serius keuneuk poh, geukheun lah lé ureuëng agam tapeubloe boh panjoe bunoe mak. Hai meunoe mantong nyan. Nyoe ka jeuet bék lé neumeudawa, nyang pat bak lôn na péng ma padub utang droe jipeugah. 2 dirham keuh nyan. Oh ka jeuet. Nyang pat bak lôn na péng 2 dirham, nyoe lôn jok ju keu droe nyoe neuanggab bahwa utang beliau ngon droe ka lunaih beuh. Gét nyan. Geucok lah péng 2 dirham mak keu ureuëng agam nyan, geuwoe lah ureuëng nyan maséng-maséng. Woe ureuëng agam nyan keudeh rumoh ureuëng peubloe boh panjoe bunoe. Trok rumoh geutanyong lé peurumoh. "Beb-beb kok nggak bawa pulang apa-apa?" Pakon hana puwoe tapeue. Geuteuek lé linto, "Hai adék bak meutuwah, bak teungoh jalan tanyoe meurumpok dua droe ureuëng teungoh paki dawa. Karab meutak-tak, karab ru darah. Lôn tanyong pakon, teunyata masalah utang. Keubeutulan utang jih 2 dirham. Untuk bék tampi paki dawa ru darah awak nyoe, lôn cok ju lôn jok 2 dirham keu ureuëng teuseubut, lôn unit-unit ju bahwa ka glah utang ureuëng nyoe." Sehingga hana lé péng meuteuneuek hai adék, tapi hana peue-peue. Inoe ci lôn cok gapeuh ata keu ureuëng gét nyoe, ci lôn ba u peukan, kadang ék lageuek bacut na keu beulanja uroe nyoe bacut. Geucok teuk gapeuh ata hana gét, ata bana peugah bunoe ka peutaho-taho nyan nama. Geuba teuk u peukan. Trok u peukan rata keudè geujak peutaba hana tobloe, hai gapeuh brok tobloe. Rata keudè jak tanyong neubloe gapeuh, neubloe gapeuh, hana tobloe. Ka keuh keuneulheueh woe teuma, gapeuh ateueh bahu woe. Lam peurjalanan woe meurumpok sidroe ureuëng ban geuwoe theung kawi. Geupeugah haba dua, geutanyong lé ureuëng puwoe gapeuh, "Pane ban woe?" "Ban lôn woe theung kawi." "Na roh?" "Na." "Peue roh?" "Na roh sineuk, eungkot baci budok." Baci budok roh. Nyan toh mang ka baci budok, ka baci luka-luka. Na roh sineuk, eungkot baci budok keu lagée nyan. Geubalek tanyong lé ureuëng po kawi, "Ma droe pane ban woe?" "Ban lôn woe peukan." "Ho neujak?" "Jak peubloe gapeuh." "Na lagét?" "Hana." "Pakon hana lagét?" "Boh pat lagét, gapeuh pih gapeuh budok keu lagée nyan." Ka keuh bak peugah-peugah haba meuroh geukheun teuk lé ureuëng po kawi nyan. Meunoe jeuet. Tatuka jeuet. Neucok eungkot keudroe, lôn cok gapeuh keu lôn jeuet. Geukheun lah lé ureuëng agam ata blah noe. Jeuet cit meunan, geujok lah gapeuh keu ureuëng po kawi, geucok lah eungkot budok bunoe lé ureuëng po gapeuh. Geupuwoe rumoh geukheun bak peurumoh. "Dek, gapeuh hana lagét. Bak lôn woe meurumpok ureuëng agam sidroe tanyoe na roh eungkot sineuk, keu pakat tuka ngon gapeuh, tapi eungkot kureueng gét. Adék peuting ju hana peue-peue, nyang luka-luka nyan neukoh keudeh, eunteuk na jeuet sikrak dua lhée krak, walaupun hana geutanyoe na meukaneuk ka alhamdulillah that," keu nyan. Geucok eungkot baci nyan lé peurumoh geuba likot mak. Lheueh lawok ngon abée dapu geukhok bak utak teugong ngon goe sikin. Nyan lagée cara peuting eungkot. Geukruet titék mandum, lheueh geukruet titék, lheueh geukoh bulée-bulée tampéng nyan mak, óh watée geuplah bak pruet, meurigata creut, creut, creut. Ingat lam até nyoe peue lam pruet eungkot nyoe kreueh that. Meugeukeuyak teuk. Teunyata watée geukeuyak lam pruet eungkot nyan hai mak bak meutuwah na mutiara. Geuheu lah linto dikeue rumoh. "Bebek!" Mak, bebek meuteupeue uroe? Iték, iték. "Keunoe neujak ilée, keunoe neujak ilée." Beudôh linto geujak likot rumoh geukheun, "Pakon raya that tu?" Nyan na kala atau tumé lam pruet eungkot bang kalon. Geucok lé linto kalon tu, "Oh, lagak nyoe. Ci bah lôn ba ilée bak toko perhiasan. Taci jak tanyong ék ibloe peue han." Beudôh linto hai mak bak meutuwah, geucok barang bunoe geuba keudeh bak toko perhiasan. Saat nyan toko perhiasan lhée pat tok, hana laén lôn teuingat that lhée pat tok. Geujak lah bak toko peurtama geukheun lé ureuëng agam nyan, "Neuci kalon barang ata lôn ba nyoe jeuet neucok, neubloe keu awak droen peue han." Ureuëng po keudè nyan watée kalon meuceuet-ceuet bah, "Uma, mantap that barang nyoe, tapi nyoe bang ata barang droen ba nyoe barang lagak. Lôn nyang na péng inoe lam keudè 40 dirham sagai. Nyoe kadang nyoe neuba keudè saboh teuk leubeh mahai lé bloe, ci ba keunan ilée." Geucok geujak bak toko keudua. Trok bak toko perhiasan keudua watée kalon lagée nyan cit, "Uma, mantul, mantap beutôi loh." Keu nyan, lôn kheun lé ureuëng po keudè nyan, "Lôn nyang na péng 80 dirham, neuci ba bak keudè saboh teuk, nyoe barang-barang mahai lôn hana ék lôn bayeue le that, hana péng lôn nyoe." Beudôh ureuëng nyan geujak bak keudè keulhée, ikheun lé ureuëng po keudè nyan, "Nyoe barang nyoe lôn cok keu lôn, lôn hargakan 120 dirham, lhée kali lipat mai. Cok péng 120 dirham ka lheueh peubloe dumpeue. Geuwoe teuk rumoh, trok rumoh geuhôi ureueng inong, "Ka tamong, ka tamong, ka tamong," lé geuh nyan. Ureueng hantom kalon péng mak. Meureuka 2 dirham sagai péng. Ka geupeuduek likeue na, ka peuduek likeue. Ka kalon péng dua kheun lé peurumoh, "Bang, péng nyoe." "Oh, péng nyoe." Teungoh kalon-kalon péng, kalon-kalon péng, tahe-tahe ngon péng ureueng hantom keunong péng barokon. Na ureueng tok-tok pintoe dikeue rumoh, geukheun lé peurumoh, "Bang, hi na ureueng tok-tok pintoe, ci abang kalon." Geubeudôh linto geujak u likeue, geubuka pintoe, teunyata na sidroe peungemis. Geukheun lé gobnyan, "Neubantu lôn, lôn ka beudôh uroe ka hana lôn pajoh sapeue, ka mudarat that, ka neutulông lôn," nyan. Ka keuh geubeudôh linto geupeutamong dalam, geukheun bak peurumoh, "Dek, ideh bak babah pintoe na ureueng lakée seudeukah, kiban cara?" Kheun lé peurumoh, "Peue kiban cara? Tajok. Allah cit baleueh geujok that karunia gata nyoe, tajok." "Teuma dek, padum tajok?" "Hana padum-padum, bang. Nyoe 120 dirham tabagi dua ju. 60 jok ju keu ureueng nyan, 60 keu tanyoe, syukur tanyoe peue nyang Allah bri tanyoe nyan." Geukheun lé linto, jeuet cit, bungkôh lam ija geupeuteubiet, geukheun bak ureueng likeue nyan, "Wahai ureueng meutuwah, nyoe seudeukah kamoe keu droen. Kamoe baleueh na reuzeuki Tuhan bri 120 dirham tanyoe, bagi dua ju. 60 dirham keu droen, 60 dirham keu kamoe. Nyan pat neucok." Watée geujok mak geukheun lé ureueng agam nyan, "Lôn hana peureulée. Lôn hana peureulée. Lôn malaikat nyang geukirém lé Allah untuk jak tes awak droen. Lôn péng hana peureulée, tapi nyang peureulée lôn meujak kalon pakriban awak droe watée ka na péng lam jaroe. Watée ka kaya Allah bri, na sombong, na jahat, na model jeukak masyarakat laén. Nyan lôn keuneuk kalon," kheun lé malaikat nyan, "lôn péng hana peureulée. Tapi watée ka na péng lam jaroe awak droe, Allah geuyue tes awak droe na jahat. Na lilén 15 ribée tikrak." Eh, ho kai plueng ah. Na mak deungoe mantong. Teunyata malaikat mak, maka jih lôn peugah bunoe, meunyoe na ureueng meulakée dikeue rumoh mak, nyoe memang jeuet neujok, neujok walaupun hana le. Teukeudi han jeuet neujok, bék neuteunak, neulakée meuáh beugét-gét, ko teupeue kadang cit malaikat. Tateunak malaikat mak keu alamat ireuek abah tok. Nyan maklum bak meutuwah. Na mak deungoe mantong. Jadi salah saboh akhlak Nabi Muhammad, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hai mak bak meutuwah gobnyan hana geupeurhot até fakir miskin. Nyang meulakée bak Nabi, peue nyang na mudah Nabi geubri. Moga-moga tanyoe beuék cit lagée Rasulullah. Amin ya rabbal. Neukalon lom mak, neukalon lom. Nabi lewat. Watée Nabi lewat, na ureueng Yahudi nyang rudah Nabi, phom rudah. Nabi hana beungéh, trok masjid Nabi peugleh, Nabi peugleh teuma surban Nabi. Teungoh lewat irudah lom, teungoh lewat irudah lom, teungoh lewat irudah lom, teungoh lewat irudah lom. Tieb-tieb uroe irudah Nabi. Tapi Nabi hana teubeusit lam até untuk balah. Nabi hana teuingat lam até untuk balah. Beda ngon tanyoe mak. Tanyoe lewat, uroe phon irudah, hana that icah. Uroe keudua lewat, irudah, ka teuingat lam até, kapreh beuh. Uroe keulhée lewat, irudah lom, ingat beuh. Uroe keupeuet gando taboh bak jaroe, aneuëk batée ka na lam jaroe, meunan irudah balek keu meujungkap beung ureueng ah. Nabi hana teuingat untuk balah mak, nyan dum gleh até Nabi tanyoe. Watée Nabi lewat saboh uroe, ka hana teurudah lé. Teuingat lam até Nabi, nyoe na nyang hana, na nyang kureueng uroe nyoe, hana teurudah. Geutanyong bak ureueng sampéng nyan. Nyang biasa-biasa deungoe teuhoho. Geukheun lé ureueng agam nyan, "Beliau, wahai Rasulullah, teungoh kureueng sehat. Beliau sakét." Maka Nabi mak geumita makanan bacut, geujak bak rumoh ureueng nyang rudah-rudah Nabi bunoe. Trok Nabi bak rumoh nyan, geupike lé ureueng nyan Nabi keuneuk balah. Geupike lé ureueng nyan Nabi keuneuk poh. Peue kheun lé ureueng nyan, "Wahai Muhammad, bék neubalah lôn, bék neupulang teuma buet nyan ateueh lôn, lôn, lôn janji han lôn ganggu lé droe watée lewat." Peue Nabi kheun, "Lôn, lôn jak keunoe kon keuneuk rudah droen. Lôn kon keuneuk apoh droen, kon keuneuk jak balah droen. Tapi lôn jak keunoe lôn deungoe droen sakét, Lomba makanan bacut keudroe, toh teupeue ék neupajoh kadang mangat abah makanan ata lomba keudroe. Geudeungoe nyan jawaban Nabi peue geukheun lé ureuëng Yahudi nyan, "Mulia that-that akhlak droen, wahai Muhammad, uroe nyoe lôn tamong Islam." Nyan dum mak neukalon. Tanyoe kiban. Tanyoe kiban that, tanyoe meuikalon watée muda nyan pun na utang yah kah nyoe. Nyan dum neukalon akhlak Nabi luar biasa, mak. Mak, Nabi saboh uroe teungoh geuduek ngon Sayyidatuna Aisyah dikeue rumoh dua geuduek. Teungoh-teungoh Nabi duek, hana lé ngolé goh. Teungoh-teungoh Nabi duek, lewatlah awak kafir Quraisy rot likeu. Watée lewat awaknyan peue ikheun keu Nabi, "Assamu alaika ya Muhammad." Kon assalamu, assamu arti jih ceulaka. "Assamu alaika ya Muhammad, ceulaka kah Muhammad," ikheun lé awaknyan. Nabi hana geubalah. Nabi hana geubalek kheun. Sayyidatuna Aisyah yang merasa tidak terima suaminya dikatai celaka. Siti Aisyah mak geubeudôh, geubalek kheun keu awaknyan, "Alaikumussamu, awak kah ceulaka cit," kheun lé gobnyan. Nabi, watée geukalon Siti Aisyah geubeudôh geujak balah, peue Nabi kheun bak Aisyah, "Ya Aisyah, wahai istriku Aisyah, mahlan, santai, wahai Aisyah, santai, bék beungéh-beungéh. Innallaha yuhibbur rifqa fi kulli amri." Sesungguhnya Allah Ta'ala mencintai kelemahlembutan pada setiap perkara. Nyan dum, mak. Maka mak bak meutuwah, nyoe na ureuëng kheun keu tanyoe, meunyoe tanyoe gleh até, tanyoe hana tabalah kheun. Meunyoe geukheun lé ureuëng tuha tanyoe, ka até ikab tanyoe, bék tabeudôh tanyoe tajak kab até. Nyoe peue nyoe? Ka até ikab tanyoe, bék tabeudôh tanyoe tajak kab até. Nyoe tabeudôh takab até, ikhém até. Bék meuaté-até that, Bu. Nyang keu lagée nyan, mak. Ha. Ka meuteumé kueh mandum. Nyan hana meuteumé gabuk ladôm tu. Buka. Jeuet tapeugah haba bacut treuk. Oh, jeuet. Mak, nyan na kalon sifeuet Nabi, na kalon lom. Nabi teungoh geuéh yub tibak bak kurma. Dan Nabi watée nyan hana bajée bak tuboh, kareuna bajée Nabi ka geutot seubab batah watée peuperangan na ujeuen, geuadée bajée Nabi. Teungoh-teungoh Nabi geuéh yub bak kurma nyan, trok lah sidroe ureuëng agam nyang beunama Daksur, ureuëng agam nyang geuhunuskan peudeueng keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seraya berkata, geukheun lé ureuëng agam nyan, "Ya Muhammad, wahai Muhammad, may yamna'uka minni al-yaum? Siapa kira-kira yang bisa menyelamatkan dirimu dariku hari ini? Muhammad, peudeueng bak jaroe lôn, gata cit sidroe, gata hana pat lawan. Uroe nyoe kira-kira toh nyang jeuet peuseulamat gata bak jaroe lôn, wahai Muhammad, peudeueng bak jaroe lôn." Nabi mak hana gabuk, Nabi mak hana tibok, Nabi deungon teunang geuteu'euk tikrak, "Allah," kheun Nabi, "Allah nyang peuseulamat lôn." Hanya kalimat Allah nyang Nabi kheun, meuteut-teut jaroe Daksur, meutumpom peudeueng bak jaroe, geucok lé Nabi, geubalek tanyong bak Daksur, "Wahai Daksur, nyoe peudeueng ka bak jaroe lôn, kira-kira toh bantu gata, toh tulông gata, toh peuseulamat gata bak lôn uroe nyoe?" Maka geuteu'euk lé Daksur, "Hana, ya Muhammad." Nabi kheun, "Boh ka jeuet meunan, ka lôn peumeu'ah gata. Cok peudeueng jak woe." Geujok teuma peudeueng keu Daksur geuyue woe, mak hana meucukée bi. Sehingga peue kheun lé Daksur nyan, beutôi-beutôi akhlak droe gét, beutôi-beutôi akhlak droe mulia. Akhlak Nabi mak na kalon. Mak, mak, mak. Nabi watée tanyong lé Daksur toh poh, oh toh bantu, cuma tikrak geuteu'euk, "Allah." Kalimat Allah nyang teubiet rot babah Nabi Muhammad ternyata sangat berpengaruh. Padahai cuma Allah geukheun, tapi meuteut-teut jaroe Daksur meutumpom peudeueng bak tanoh. Cuma Allah geukheun. Ternyata kalimat Allah Nyoe geubaca lé ureuëng nyang turi Allah sangat berpengaruh. Beda ngon tanyoe mak. Na ureuëng teumamong tabaca ayat kursi, iteubiet bak jih itamong bak tanyoe nyang hana meukri. Gadôh barang tabaca Yasin, brat gadôh lom. Kon salah ayat, kon salah Yasin, kon salah ayat kursi, tapi tanyoe droe nyang hana bèrèh mak bak meutuwah. Nyang lôn keuneuk peugah, nyan dum akhlak Nabi Muhammad yang sangat mulia, sehingga akhlak Nabi ayah tidak hanya diakui oleh kawan, tapi juga diakui oleh lawan. Akhlak Nabi tidak hanya diakui oleh kawan-kawannya, tapi juga oleh lawan-lawannya. Tidak hanya sahabatnya, tapi juga musuh hebatnya mengakui akhlak Nabi Muhammad. Cuma awaknyan gengsi han ék diikot Nabi Muhammad. Abu Jahal ayah, Abu Jahal. Abu Jahal ateueh nama na pengajian Nabi Muhammad, tetap hadir, tetap dengar. Cuma Abu Jahal tak mau beriman. Meunyoe Abu Jahal na ho meujak, geukheun bak budak geuh nyan, "Hai budak lôn, lôn keuneuk teubiet siat, eunteuk na pengajian Muhammad. Kah jak keunan bak teumpat Muhammad seumeubeuet, catat tuléh, catat tuléh. Watée lôn woe eunteuk beuna keusimpulan." Mereka tahu Nabi Muhammad itu benar. Mereka tahu Nabi Muhammad itu baik. Mereka tahu yang Nabi Muhammad bawa itu asli. Tapi mereka gengsi, tidak mau ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal mak setiap kali meurumpok ngon Nabi, geutôp muka. Itanyong lé ureuëng, "Abu Jahal, teuma nyoe berhadapan ngon Muhammad pakon tôp muka tabi?" "Lôn han ék lôn kalon ateueh Muhammad. Meunyoe kalon ateueh Muhammad, lôn jatuh cinta keu jih." Nyan ukuran. Nyan ukuran mak. Nyan ukuran gét akhlak Nabi, nyan ukuran meutuwah Nabi Muhammad. Abu Jahal geutôp muka, gobnyan pakon geutôp mata, bék roh teukalon. Tamat nyoe roh teukalon, galak, nyoe roh teukalon, cinta. Gobnyan han ék geuikot Nabi Muhammad, kareuna leubeh tuha bak Nabi Muhammad, umbong. Maka jih icok lamé nyoe, teukeudi na ureuëng-ureuëng tuha nyang meurasa hanjeuet beulajar bak aneuëk muda, kadang na teungku muda teumbeuet bak meulatah, teungku muda teumbeuet bak dayah, teungku muda teumbeuet bak balée, ipakat lé ureuëng jak beuet dak. Peue jak beuet bak jih? Kée goh lahé jih ka tujoh goe ka kujak haji. Nyang meurasa droe gab, meurasa droe rayeuk, meurasa droe hayeue, sehingga bak gurée-gurée muda kadang tanyoe hana layak taleungoe lé meunurot tanyoe, maka tanyoe mungken na itreueng ata Abu Lahab ngon ata Abu Jahal bacut teupeu. Gengsi tidak boleh. Terimalah ilmu itu walaupun dari anak kecil. Geupeugah lam kitab Adabul Alim wal Muta'allim, "La yakunul mar'u aliman." Tidak dikatakan seseorang itu alim sehingga dia mau belajar daripada orang yang di atasnya, orang yang sebaya dengannya, orang yang di bawahnya. Barô geukheun beutôi-beutôi ureuëng alim, ureuëng nyang geutem beuet bak ureuëng leubeh tuha, geutem deungoe ureuëng nyang sebaya, dan geutem teurimong iéleumé walaupun dari orang di bawahnya. Karena dia mencari ilmu, mencari kebenaran. Kebenaran tetaplah kebenaran, walaupun datangnya daripada lawan. Kesalahan tetaplah kesalahan, walaupun datangnya daripada kawan. Talah tetap talah, walaupun trok dari ngon tanyoe. Maka sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah, belajar dari peue nyang Nabi Muhammad praktekkan bunoe, mari tanyoe mak bak meutuwah beujeuet ureuëng nyang gleh até. Ka gob kheun keu tanyoe, tanyoe tausahakan bék takheun keu gob mak beuh. Mak, ka kuto abah gob, bék kuto abah tanyoe. Beuh, bék kuto lé abah tanyoe. Nabi Isa mak kan? Nabi Isa saboh uroe teungoh geujak ngon sahabat ramé-ramé. Lam peurjalanan geujak Nabi Isa, Nabi Isa meurumpok sidroe ureuëng agam. Hana ujeuen, hana angén, hana uroe, hana badée, arti jih hana salah sapeue. Tiba-tiba Nabi Isa ka keunong teunak bak ureuëng agam nyan. Geuteunak ju lheueh. Nabi Isa geuiem keudroe. Sahabat bak sampéng na nyang ka talop tapai bajée keuneuk poh. Kheun Nabi Isa, "Bék, bék, bék." Watée ka geupiôh ureuëng agam nyang teunak Nabi Isa, watée piôh gobnyan geukheun dikrak Nabi Isa, "Jazakallahu khairan." Semoga Allah membalaskan kebaikan untukmu." Dumnan diteunak, tapi kalimat nyang teubiet rot babah Nabi Isa, "Semoga Allah geubalah kebaikan untuk droen." Sahabat Nabi Isa geutanyong, "Wahai Nabi Allah Isa, jih teunak droen, jih caci droen, jih maki droen, jih dicemoohkan droen, tapi pakon malah kalimat doa nyang baik nyang droen balah keu gobnyan? Dia mencacimu, dia memakimu, dia menghardikmu, dia mencemoohkanmu, dia mengataimu. Tapi kenapa malah doa baik yang keluar daripada mulutmu?" Apa kata Nabi Isa? "Huwa yukhriju ma indah, wa ana ukhriju ma indi." Dia keluarkan apa yang ada di hatinya, dan aku keluarkan apa yang ada di hatiku. Kebetulan di hatinya yang ada kotor, maka kotorlah yang keluar. Kebetulan di hatiku bersih, maka bersihlah yang keluar. Mak, peue nyang na lam até, nyan nyang teubiet bak babah. Ureuëng ramah ôn rapoh ateuet, han mungken iteubiet ié boh kuyueng, ayah. Ureuëng ramah ié boh kuyueng, hana mungken iteubiet ié boh keumudé, mak. Artinya, peue nyang na lam até, nyan nyang akan diteubiet bak babah. Babah nyang kuto, tanda até nyang kuto. Babah nyang gét, tanda até nyang gét. Peue kheun Nabi Isa, "Dia keluarkan apa yang ada di hatinya, dan aku keluarkan apa yang ada di hatiku." Moga-moga tanyoe beujeuet keu ureuëng gleh até mandum. Alhamdulillah. Masih dengar, Bu? Serius? Boleh lanjut? Hai pahan jeuet meulungo-lungo tok gob tu daku-daku bak peugah haba. Tiat tu. Eh, mak duek tiat kheun teuk, mak. Hana treb singoh-singoh 12 tanyoe beukatok rumoh mandum. Mak, akhlak-akhlak nyang lagée nyan keuh nyang Nabi tunjukkan kepada para sahabatnya. Mak, awak kota Meukah nyan, awak jahiliyah nyan, "Ya Allah, ya Tuhan lôn, kreueh utak, kreueh karakter, batat meutagaleuh." Nabi Muhammad geuteumbus watak awaknyan nyang kreueh, hai mak meutuwah, ngon akhlak Nabi. Mak, mak, ternyata akhlak nyan lagée ié, mak beuh. Ha? Bahkan sesuatu yang lembut pun masih bisa menghidupkan banyak perkara. Ié mak lembut, tapi watée keunong ié udeb bak naleueng, keunong ié udeb bak geurendong, keunong ié udeb eungkot, keunong ié udeb bak kayée. Akhlak yang baik, akhlak yang lembut, akhlak yang terpuji akan menghidupkan hati mereka yang melihatnya. Akhlak yang terpuji akan membuat mereka sadar akan bahwasanya dia memang orang yang layak untuk mereka jadikan sebagai panutannya. Awak nyang na di kota Mekah mak, klo-klo that, batat-batat that, tapi watée kalon Nabi Muhammad gét that akhlak, ikheun keu Nabi Muhammad, "Broh-broh putôh." Nabi bék takheun putôh, meubroh hana geukheun. Peue ikheun keu Nabi, "Muhammad, anta sahir, kau tukang sihir." Nabi tak pernah balas. "Anta majnun, kau gila, Muhammad." Nabi tak pernah balas. Nabi Muhammad mak hantom geubalah, "Mak, oh mak." Nabi udeb bak teungoh manusia nyang basis jih mabök-mabukan. Nabi tak pernah mabök. Nabi udeb ayah di teungoh manusia nyang basis jih berzina. Nabi hantom pernah toe ngon ata nyan. Nabi udeb bak teungoh ureuëng nyang kuto, tapi Nabi hana kuto. Hai mak bak meutuwah, emas tetaplah emas, walaupun di dalam kotoran, tapi kotoran tetaplah kotoran, walaupun berada di istana negara. Nabi Muhammad mak lagée eungkôt laôt. Eungkôt laôt walaupun udeb lam ié maté, tapi jih han maté. Nabi Muhammad walaupun udeb bak teungoh awak jahiliyah, tapi Nabi Muhammad hana jahili. Meutuwah gét gobnyan. Na mak deungoe mantong. Sehingga hai mak bak meutuwah, Nabi Muhammad nyang tabi-tabi gét teujaga nyan, awaknyan kalon keudroe, awaknyan perhatikan keudroe, Iboh geular keu Nabi tanyoe peue watée Nabi remaja, Muhammad Al-Amin, Muhammad yang terpercaya. Hai mak, nyang boh geular keu Nabi Muhammad Al-Amin kon ureuëng Islam. Hana ureuëng Islam uroe nyan. Kon ureuëng beriman, tapi nyang boh geular Nabi Al-Amin awak-awak kafé Meukah nyan, awak musyrik Meukah nyan nyang boh. Pakon kheun Al-Amin? Akhlaknya begitu mulia, orangnya begitu amanah. Nabi Muhammad terpercaya that ma. Ureuëng ho-ho nyang keuneuk jak, harta keujeuet keubah bak Nabi. "Muhammad, Muhammad, nyoe kamoe keuneuk beurangkat, nyoe harta kamoe keubah bak droe." Jeuet, óh watée geuwoe harta lagée tot mantong, hana kureueng, hana meutuka, beutôi-beutôi amanah ma. Bak awak laén han keujeuet keubah ma. Mak, bak awak laén han keujeuet keubah, bak awak laén goh keubah ka icok. Toh keujeuet keubah. Tapi Nabi Muhammad beutôi-beutôi amanah, geuboh geula lé ureuëng nyan Al-Amin, orang yang benar-benar terpercaya. Nyan ban makna kala akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mak deungoe mantong. Ha, mak kalon keunoe tiak teuk jeuet tawoe. Nabi mak saboh uroe teungoh geuduek, ata jeuet teumé duek, bah ceurita lé meutelah duek. Teungoh-teungoh Nabi duek, geuduek dua ngon Sayyidatuna Khadijah, ngon Khadijah geuduek. Teungoh-teungoh Nabi duek ngon Siti Khadijah, trok lah saboh unta. Na deungoe mantong? Oh. Trok lah saboh unta, ateueh unta nyan na sidroe ureuëng inong tuha. Watée trok unta nyan, Nabi deungon seucara teuperanjak, seucara spontan Nabi teubeudôh bagaih teuh. Geujak ju bak unta nyan, geucok taloe unta, geuhu lé Nabi, geuikat bak-bak kayée. Iéh unta nyan itreun, geumat jaroe ureuëng tuha nyan geupeutreun lé Nabi. Lheueh geupeutreun mak Nabi geusalam ureuëng tuha nyan geucom jaroe. Geuploh turuban nyang na bak ulée Nabi, geuleueng i barôh. Geukheun bak ureuëng inong tuha nyan, "Ijlisi, silahkan duduk." Siti Khadijah mak hana geututoe-toe ureuëng inong tuha nyan. Dan merasa aneh, "Ada apa dengan suamiku Muhammad? Kenapa dia memuliakan wanita tua itu dengan semulia-mulianya? Siapa dia?" Maka geutanyong lé Siti Khadijah, "Ya Rasulullah, toh ureuëng inong nyoe, tampi turuban-turuban droe neuploh neuleueng yue duek nyang teuturuban droe, toh?" Maka Nabi geuseuôt, "Hiya ummi Halimatus Sa'diyah, dia adalah ibuku Halimatus Sa'diyah." Nyan mak lôn keu Nabi, mak susu lôn, mak ridha lôn. Nyan mak ridha lôn, ureuëng nyang bri susu keu lôn jameun, nyan mak lôn Halimatus Sa'diyah, maka jih lôn peumulia. Nyan dum makna kalon akhlak Nabi Muhammad. Dia tidak sombong. Dia tetap menghargai orang yang berjasa dalam hidupnya. Dia tetap teringat pada orang yang baik kepadanya. Trok Halimatus Sa'diyah, ka tuha beliau-beliau watée trok nyan. Nabi geuploh turuban bak ulée geuleueng, geuyue duek Halimatus Sa'diyah. Artinya apa? Nabi mengajarkan kita, bangun ketika datang orang tuamu, sambut dia, salam dengannya, ngomong baik-baik sama dia, persilahkan duduk bak tempat yang mulia, apalagi jumpanya lama-lama. Treb-treb sigoe meurumpok trok rumoh tanyoe peumulia ureuëng tuha. Alhamdulillah. Mak. Ayah. Ayah tahu ya, lhée droe. Oi, pat na cit yah meunan pintu. Jih awak tibreh. Yah tibreh bai. Na leungoe ata mak. Adék-adék abana, adék-adék bak meutuah bak ata syeuruga mandum. Nabi geupeurunoe tanyoe beutakzim keu ureuëng syik. Geupeugah lam kitab Irsyadul Ibad. Geupeugah lam kitab Irsyadul Ibad, bagaimana seharusnya seorang anak dengan orang tuanya. Yang pertama, jangan dia angkat suara di atas suara ibu dan ayahnya. Bék leubeh raya tu tanyoe ateueh tu ma ngon yah. Abana, Mak lôn klo ke, bah? Maksud bék raya tue inoe, bék tadhôt-dhôt mak, bék tadrak-drak yah, bék tahok-hok tue ateueh ureuëng chik, padahai hana peureulée. Teuma nyoe memang mak ka beutôi-beutôi klo gara-gara keunong ubat tabé, kadang peureulée peuraya tue jih geuteupeue, tapeuraya tue kon ateueh nama tadhôt, karena ateueh nama jih geude, nyan hana peue-peue. Tapi hai mak meutuwah, nyoe tanyoe tapeurayeuk tue keu ureuëng chik. Ureuëng chik tadhôt, ureuëng chik taancam, ureuëng chik takheun broh-broh putôh, maka nyan geutanyoe akan ceulaka, mak. Mak, geujak sidroe ureuëng tuha bak lôn. Teungoh beubeungoh ngon ureuëng dayah, tiba-tiba trok ureuëng tuha sidroe bak dayah, geujak aneuëk gobnyan, "Abana, mak lôn keuneuk meurumpok ngon droen siat." "Gét lôn peugah. Lôn tôb kitab lôn jak." Ureuëng tuha nyan mak hana geuturi lôn, lôn-lôn nan tok. Trok likeue geutanyong na, sabab lôn kon cék bacut, man cit lôn cék peurayeuk. Hah? Peue cék peurayeuk? Tega. Trok dikeue gobnyan geutanyong, "Aneuëk, nyoe droen abana gobnyan? Nyoe droen abana?" "Nyoe mak lôn kheun-kheun abana lawak nyoe." "Alah hai boh até wak meutuwah, boh até keuh mak, ka rubah keu ureuëng buhôi." "Alah hai boh até meutuwah, keu meurumpok dia, peugah haba aneuëk jeuet." "Jeuet lôn peugah, duek teuk ceurita teuk." "Pakon mak lôn tanyong?" "Lôn abana aneuëk na kureueng droe. Dan bandum ka lheueh lôn jok tanoh keu rumoh maséng-maséng, ka lheueh lôn jok mandum, yoh udeb ayah ka lheueh bagi mandum. Bak binéh rumoh aneuëk lôn nyang lôn bôh seukian, na leubeh tanoh ukuran 3 mètè teuk panyang u likot keudeh. Ata lôn nyan. Lôn keuneuk lôn peubloe abana tanoh nyan, dan keuneuk peubloe keu aneuëk nyang toe tanoh hanjeuet, sabab toe tanoh jih. Ék jeuet abana?" "Jeuet mak, pakon han jeuet mak, tanoh droen lôn peugah." "Nyang keuh nyan hai abana meutuwah, aneuëk lôn lôn bôh seukian, dilarang hai bri peubloe. Idhôt lôn hai bri peubloe. Ikheun lam sikrak, meunyoe mak kubiet neupeubloe tanoh han keubang, droe mak meulayeue uroe nyoe kuniet lagée gob. Meunyoe sakét droe, kujak meusigoe lagée kujak bak gob." Na utak na. Lagée nyan ikheun bak mak. Nyoe jadeh neupeubloe tanoh nyang keubang mak, droe kuniet lagée gob. Meunyoe sakét droe, kujak meusigoe lagée kujak bak gob. Nyan tira geuceurita mak ka tuha, mak geumo meutok-meutok lé. Hai aneuëk bak meutuwah, hana até lagée nyan. Nyoe lagée nyan tapeugah droe ngon ureuëng chik keuneulheueh payah lih abée teungoh. Anco. Hana payah teh ngon ureuëng chik, nyang ka lheueh teh ka keumah ma dong peugah ju. Hana payah teh. Awak Cot Lamé. Awak Cot Lamé. Bék beuh. Bék. Abéh wai. Ingat beuh, hana até raya tue tanyoe ateueh tue ureuëng chik tanyoe. Mak kalon keunoe. Adat sidroe aneuëk ayah jatah droe. Meunyoe mak geupeugah haba, meunyoe ayah geupeugah haba, adat tanyoe, cok geulinyueng tanyoe peuduek bak abah mak. Arti jih beutoe taduek, bék tampi mak payah geumeucik raya tue. Mak keuneuk peugah haba aja, peugah-peugah duek na. Ah, peue na mak? Duek binéh mak. Pakon? Bék tampi mak payah peuraya tue untuk jak peugah haba ngon tanyoe. Meunyoe mak peugah haba, cok geulinyueng tanyoe peuduek bak abah mak. Meunyoe tanyoe keuneuk peugah haba ngon mak, cok abah tanyoe peuduek bak geulinyueng mak. Bék dari jiôh, "Mak, kuboh bu!" Aneuëk takét dum. Jak binéh mak tanyong beugét-gét, "Mak, mak pajoh bu inoe, mak, lôn boh bu, mak." Ha, lagée nyan. Meunyoe mak peugah haba, cok geulinyueng tanyoe peuduek bak abah mak. Nyoe tanyoe peugah haba ngon mak, cok abah tanyoe peuduek bak geulinyueng mak. Arti jih bék raya-raya tue, bék meudrak-drak ngon ureuëng tuha. Kalian paham? Alhamdulillah. Ma geupeugah lam kitab suci Al-Quran, "Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma." Janganlah kalian katakan ah terhadap dua ibu bapak kalian. "Wala tanharhuma." Jangan kalian hardik mereka berdua. "Wa qul lahuma qaulan karima." Katakan kepada ibu dan bapakmu perkataan yang mulia. Peugah haba ngon mak beugét, peugah haba ngon ayah beugét. Aneuk nyang uroe nyoe gét-gét ipeugah haba ngon mak, gét-gét ipeugah haba ngon yah, awak droen bak meutuwah beuh, aneuk awak droen leubeh bak nyan singoh. Nabi peugah lam hadis, "Barru aba'akum, tabarra'u abna'ukum." Berbaktilah kepada ayah ibumu, tabarrukum abna'ukum, anak-anak kalian juga akan berbakti pada kalian. Ya uroe nyoe peugah haba leumbut ngon mak ngon yah, insya Allah aneuk tanyoe jeuet leumbut teungoh keu tanyoe. Nyang uroe nyoe peuraya-raya tu keu ma ngon yah, neupreh beuh ipudeb song lam geulinyueng teungoh lé aneuk droe maté-maté. Na beungéh, mak? Na beungéh, ayah? Hanjeuet mayang-mayang ngon ureueng syik. Hanjeuet gura-gura ngon ureueng syik. Doa ureueng syik, doa keuramat. Bak bèk geuteumayang ureueng syik nyan ureueng keuramat, nyoe geutanyoe pih. Bèk gob geutanyoe. Lôn tanyong dikeue, na peureulèe teunang udép? Geuteu'oh, bèk meuri hana peureulèe, peue peureulèe? Na peureulèe teunang udép? Na peureulèe bahagia udép? Jika kalian banyak buat senyum di wajah orang tua kalian, maka ingatlah akan banyak senyuman yang akan hadir di hidup kalian. Aneuk nyang kayém peukhém mak, nyang kayém peukhém ayah, artinya dia bahagiakan ayahnya, dia bahagiakan ibunya. Siapa yang sering membuat senyuman di wajah orang tuanya, maka Allah akan buatkan banyak senyuman dalam kehidupannya. Tatem peuteunang mak ngon yah, Allah peuteunang tanyoe. Tatem peubahagia mak ngon yah, Allah peubahagia tanyoe. Mak, awak droeneuh na teupeue, aneuk nyang gét keu mak ngon yah mudah reuzeuki. Aneuk nyang tabe meudoa keu mak ngon yah mudah reuzeuki. Meunyoe awak droeneuh peugah bak abana, "Abana, nyoe kamoe hana mudah tagée reuzeuki, hana cayée tagée reuzeuki, payah that trok reuzeuki." Mungken jawaban jih, karena tanyoe miet that cayée doa keu ureueng tuha. Beuleu-leu baca Allahummaghfirli dzunubi, hana meucéh lhée goe lé seumayang, tabi-tabi baca, beuleu baca, reuzeuki mak lagée ie geuplah ho barôh, hana meuné-meuné dum troh. Mak tanyoe bak han tatem, tanyoe bak hana teuingat. Aneuk nyang tuwoe doa keu ureueng syik, aneuk nyang geutôb pintoe reuzeuki. Aneuk teuingat doa keu ureueng syik, aneuk nyang geuplah pintoe reuzeuki. Kon geubuka beuh, geuplah. Upurno bata tibreh jauh-jauh po. Na mak deungoe mantong. Maka baik-baiklah sama orang tua, insya Allah, Allah akan geubri keumuliaan. Abana, lôn tapi batat bacut, mak. Hai aneuk-aneuk batat. Aneuk-aneuk batat. Aneuk batat nyang gét keu mak. Aneuk batat nyang gét keu yah. Aneuk batat nyang peuseunang até mak. Aneuk batat peuseunang até yah. Aneuk nyang batat-batat. Meunyoe ridho ureueng syik keu tanyoe, seunang ureueng syik keu tanyoe, salah silap tanyoe akan geupeuamphon lé Allah. Nyang lôn keuneuk peugah nyoe kon neulanjutkan batat kon. Kon, kon lôn lanjutkan batat, tapi na khabar geumbira keu aneuk-aneuk nyang batat, keu aneuk-aneuk nyang bateue, tapi nyoe gét ngon mak, gét ngon yah, ureueng syik hana teupèh até, mak hana teupèh até, na harapan besar Allah akan geupeuamphon dosa tanyoe. Apa kata Nabi dalam hadis? "Birrul walidain kafaratul lil kabair." Berbakti bagi dua ibu bapa adalah penghapus dosa besar. Takzim keu ureueng syik, hormat keu ureueng syik, gét ngon ureueng syik, jalan geutampuh dosa rayeuk tanyoe. Apa kata Nabi Muhammad? "Qul," katakan olehmu, geuyue kheun, peugah sigoe, "lil barrina," bagi orang-orang yang berbakti pada dua ibu bapaknya, "i'mal ma syi'ta, yadkhul jannah." Kerjakan apapun yang kalian inginkan, kamu pasti akan masuk surga. Peugah sigoe beuh bak aneuk nyang gét ngon mak, bak aneuk nyang gét ngon yah, hana peuteupèh até mak, hana peuteupèh até yah. Peubuet ju peue nyang galak, walaupun le salah, teutap tamong syeuruga. Geukheun lom lé bak sambungan hadis jih, "Qul," dan katakanlah, "lil aqina," bagi ureueng-ureueng nyang durhaka ngon mak ngon yah, I'mal ma syi'ta, beramallah sebanyak-banyaknya, beribadahlah sebanyak-banyaknya. Yadkhulun nar, dia tetap akan masuk neraka. Mak meutuwah, ayah bahgia, aneuk nyang gét keu mak ngon yah, bah le talah atô syeuruga. Aneuk nyang hana gét keu mak ngon yah, bah ahli ibadah atô neuraka. Meunyoe gét ngon mak ngon yah, bah le talah atô syeuruga, geutampôh talah nyan lé Allah. Aneuk nyang hana gét ngon mak ngon yah, bah ahli ibadah atô neuraka. Hana peue neukalon kujungkak meunoe lam peugah nyoe. Peupoh mak kadang ka jiwoe yue kalau hana. Awak droeneuh beungéh lé keu lôn. Kadang cit na nyang kheun kupeue ya po teucéng beuraya lé tu. Na beungéh, mak? Maka beugét ngon ureuëng syiek. Lôn peugah ceurita saboh. Lôn peugah ceurita tawoe jeuet. Ujieb ie lé. Mak, lôn peugah ceurita saboh teuk leuho tanyoe tawoe. Jeuet ayah. Oh, jeuet cit boh. Kalon keunoe ilée. Mak, abana ma pakon heu-heu ju, bèk deungoe. Uroe jih, geuceurita lam kitab Jam'ul Fawaid. Uroe jih na sidroe ureuëng agam kaya raya, kaya that. Lôn ingat ham dah. Ceurita jih. Ureuëng agam kaya nyan ka tuha. Dan beliau na aneuk agam sidroe, aneuk agam nyoe beureukat lagi soleh. Soleh beureukat alim lom. Aneuk ureuëng kaya bunoe, mak, na mak deungoe mantong. Aneuk nyang alim beureukat nyan beliau ka na peurumoh dan ka na aneuk dua droe, aneuk agam mantong ubit-ubit. Cék-cék mantong. SD lah nyang bak tanyoe. Mak, saboh uroe, ureuëng agam tuha nyang kaya bunoe sakét. Sakét, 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 sampoe teutiek lam tika han jeuet lé geubeudôh, teuéh lam tika. Awak droe peue neupreh da bana kheun sakét nyoe. Sakét, sakét, sakét nyoe. Bah tatibreh mak hana lagée hat that cit. Mak awak nyoe teuh beugét-beugét sakét, sakét, sakét. Na mak deungoe dah. Ureuëng agam kaya bunoe saboh uroe sakét, brat-brat ju, sampoe teutiek lam tika han jeuet geubeudôh lé. Geubeudôh aneuk soleh bunoe mak geuduek binéh ulée ayah geuduek geutanyong bak ayah sikrak. Ayah, peue na ayah keuneuk wasiet bak aneuk ayah? Peue na ayah keuneuk peusan bak aneuk? Geuteu'euk sikrak lé ayah nyang teungoh sakét nyan. Aneuk, amanah ayah bak aneuk, seulama udeb aneuk hana até meutumpah meusigoe tok hana até. Seulama udeb aneuk hana até meutumpah, tidak atas nama kebenaran, apalagi atas nama kebohongan. Hana até meutumpah aneuk beuh, geuteu'euk lé aneuk meutuwah nyan. Gét ayah, ka lôn teurimong amanah ayah, han lôn tumpah tumu udeb lôn. Ka keuh mak, hana treb lheueh nyan ayah nyan abéh umu. Lheueh abéh umu ayah nyan, na meuwagoe minggu lah nyoe bahasa tanyoe, tersebarlah berita, jameun mak treb viral kan han HP. Tersebarlah berita ban saboh peunjuru nanggroe, bahwa ureuëng nyang paleng kaya nyang na bak nanggroe nyan ka abéh umu, dan beliau na berpesan bak aneuk agar bék meutumpah-meutumpah. Mak, ternyata keuadaan nyoe dimanfaatkan lé ureuëng nyang hana yo keu Tuhan. Dimanfaatkan lé ureuëng nyang hana bertanggung jawab. Ayah, ibeudôh ureuëng ijak bak aneuk muda bunoe. Trok keunan ikheun, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Lôn na peue meusampaikan bak droen bacut hai aneuk muda. Peue na? Ayah droen nyang ka meuninggai wagoe minggu ka u likot, seubeuna jih ayah droen na meukumat utang ngon kamoe. Nyoe lôn jak keunoe lôn jak tunggée utang. Ayah droen na meukumat utang ngon kamoe 20 juta. Meunan mak contoh jih. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Kubit, Kubit. Uroe nyan na geucatat lé ayah droen ci kalon keuh bak buku geuh nyan ci peuriksa lé. Ibeudôh ni peuriksa bak buku lam kama ayah meusaboh tan. Iteubiet teuma luwa ipeugah bak ureuëng nyan, "Cok abang, ka lheueh lôn kalon bak buku catatan ayah, tapi hana utang droe, hana meusato tina." Seuôt lah ureuëng nyan. Pokok jih ayah droen na meukumat utang ngon kamoe, 20 juta. Meunyoe memang droen neupeugah ayah droen hana utang ngon kamoe, droen meusti neumeuteumpah deumi Allah bahwa ayah droen hana utang. Teuingat lah até aneuk muda nyan, ayah ka lheueh peugah bèk meutumpah-tumpah. Ikheun lah lé jih, "Lôn nyoe yum tumpah, hai abang, han kutem. Amanah ayah bak lôn hana tem tumpah, meutumpah teumeu udép." Icok keuseumpatan mak lawak nyoe pi kheun, meunyoe memang beutôi droe hana tem tumpah, jok péng meunan lôn han tem woe. Nyan ujong jih. Ka keuh aneuk muda nyan hai meudawa lé mak meutumpah pih hai keujeuet jih amanah ayah bèk. Icok péng 20 juta ijok. Woe tigam nyan ipeugah bak ngon, "Lôn kana 20 inoe kajak kah." Cara jih meunoe, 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 meunoe. Ijak lom. Imeungaku na utang yah awak nyan bak awak nyoe. Yue peuriksa ujong jih peue, nyoe ka peugah hana meutumpah. Aneuk muda nyan hai keujeuet meutumpah, payah jok péng lom. Woe ureuëng keudua, trok ureuëng keulhèe. Woe ureuëng keulhèe, trok ureuëng keupeuet. Woe ureuëng keupeuet, trok ureuëng keulimong. Tiep-tiep uroe trok, tiep-tiep uroe trok. Nyoe tan kira mantong na gobnyan awak-awak cit lamé trok tulisang. Mak! Keuneulheueh hai mak bak meutuwa, hai mak bahagia ayah. Dum nan kaya yah keubah, dum nan péng yah keubah, keuneulheueh kana ureuëng trok-trok ju, cara jih sama ujong jih tumpah awak jih. Keuneulheueh mak meutiribée hana lé péng lam jaroe, abéh mandum. Nyan dum nan na paléh awak nyoe uroe nyan. Sehingga aneuk muda soleh nyoe geukheun bak peurumoh, "Dek, nyoe han jeuet lé nyoe." "Maksud droen bang?" "Han jeuet lé taduek inoe, nyoe taduek jih inoe lôn teumakot kon. Eunteuk ijak lam ureuëng bak tanyoe ngaku lom na utang. Tanyoe péng hana lé, óh ban tapeugah hana péng teuk beungéh, keu awak laén ka tajok, óh han tajok keu awak nyan meuipoh lé tanyoe, eunteuk ipoh lé ipoh aneuk." Deumi keuseulamatan tanyoe, leubeh gét seumeutara watée, bék taduek lé inoe, tabeurangkat ho laén jeuet. Jeuet cit banyoe ka pakat, bungkôh bajée, awi ija mak, beurangkatlah. Mat aneuk cék-cék saboh sapo bak jaroe. Bah. Hana leungoe lé ko. Jak teuk. Jak rot binéh laôt. Ayah, keubeutulan ureuëng nyoe na peurahu saboh, peurahu tuha binéh laôt. Trok bak peurahu nyan geukheun, taék peurahu mantong takoh keudeh, keudeh baroe keu rot blah keudeh eunteuk nyan. Ék teuk. Ék peurahu tuha nyan hai mak meutuwah bak teungoh laôt geurak teukeudi bak Allah, peurahu nyan patah, beukah, lheueh glah. Linto meuteumé mat tiëm papeuen, peurumoh teumé mat tiëm papeuen, aneuk phon teumé mat tiëm papeuen, aneuk tulông teumé mat tiëm papeuen. Banmandum ateueh ié meulampong-lampong. Aneuk bunoe nyang soleh nyang hana meutumpah nyan, itulak lé ié, ipoh lé geulumbang, ipeuet lé angén, keudeh bak teungoh laôt, na saboh pulo, pulo nyang hantom peureunah trok ureuëng baroe kon keunan, keunan keuh itulak mak lé ié. Peurumoh geuh nyan keudeh u nanggroe laén jih, oh, that-that keudeh. Keudeh tulak jih, oh. Aneuk nyang phon mak keudeh u nanggroe laén, aneuk tulot meulampong-lampong bak teungoh laôt. Lewat ureuëng meulaôt, geucok geupuwoe bak rumoh ureuëng nyan. Ban peuet droe awak nyoe seulamat, tapi hana lé meutapat. Kita lanjutkan. Hem, dah leungoe tok bayar. Mak, aneuk nyang soleh bunoe até tulak lé geulumbang bak pulo teungoh laôt nyan, meunan trok bak binéh pulo, meunan keuneuk ék lam pulo nyan, langsong geutueng ie seumbahyang, beuliau keuneuk seumbahyang. Nyan dum soleh ayah neukalon. Lheueh tueng seumayang geuék keunan. Watée meujak seumayang, tiba-tiba ka na ureuëng jak peungeuh, meunoe kheun hana ureuëng, hana ureuëng baroe keunan. Tiba-tiba ka na toe peungeuh, meunan lheueh taleuem ureuëng nyan geutreun teuma u laôt ka hana lé. Lhée uroe lhée malam tinggai lam pulo nyan. Ateueh nama trok watée seumayang, tabi na toe jak peungeuh lhée uroe lhée malam. Uroe keupeuet mak, uroe keupeuet aneuk muda soleh bunoe lam pulo nyan, beuliau geudeungoe saboh suara. Nyoe geukheun lam kitab hatif. Hatif nyan meunyoe talop kamus, nyoe teubiet. Handphone. Berarti hatif ada suara tapi tidak ada orangnya. Lam HP ka na tu mak ka hana ureuëng. Awak droe teuh na haba ngon lakoe, lakoe droe pat lam HP. Jameun kon kana ayah, na tu tapi hana ureuëng. Aneuëk muda nyang teungoh lam pulo geulungoe taboh suara. Hai aneuëk meutuwah, hai aneuëk nyang hana peurhot haba yah bak tanoh, hai aneuëk nyang jaga amanah yah, bék yo neuk beuh, bék geuntar neuk beuh, bék teumakot neuk beuh. Ubena harta nyang ka habéh, Allah gantoe leubeh keu gata. Nyang geulungoe lé gobnyan. Bak tagoe pulo nyoe hai neuk na harta karun, ideh na harta karun, ideh na harta karun, ideh na barang-barang bermanfaat nyang jeuet gata peubloe teungoh. Nyang dan Allah Taala ka geuprogram, ubena keukayaan nyang na lam pulo nyoe akan geuwariskan keupada droe bandum hai aneuëk bak meutuwah. Tapi na syarat. Toh mantong nyang lewat rot binéh pulo nyoe hai aneuëk hai, neuhe, neuyue piôh, neubagi taboh-taboh kantong tapo. Karena Allah geureuncana pulo nyoe keuneuk peupeunoh ngon manusia tinggai dan droen akan jeuet keu raja di antara awaknyan bandum. Geulungoe suara nyang gét keu lé gobnyan. Geujak lah ayah bak teumpat geuisyarah bunoe beutôi-beutôi na harta karun. Lewat teuk kapai mak dua boh, hana mak deungoe lé, ya. Lewat teuk kapai binéh pulo dua boh geuh. "Eh! Neupiôh, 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 neupiôh!" Beudôh ureuëng piôh geuék lam pulo. Keu gobnyan, nyoe keudroe taboh kantong, nyoe harta karun. Droe taboh beuh, droe taboh beuh, droe taboh beuh, droe taboh beuh. Geukheun lom. Nyoe teuk watée awak droe trok gampông, neupeugah bak ureuëng gampông, inoe bak pulo nyoe na bagi-bagi harta karun, toh nyang jak pasti lôn jok, peugah di abeuh, gét keu lawak nyan. Woe awaknyan ayah peugah bak ureuëng gampông, beudôh ureuëng gampông jak keunan. Trok awaknyan bagi lam taboh-boh kantong tapo. Geukheun lom, neuwoe awak droe neupeugah bak gampông-gampông laén beuh, gét. Woe awaknyan peugah lom trok lam awak laén, hana trok 10 thon, pulo nyan ka peunoh ureuëng tinggai. Awak jak duek lam pulo nyan ka peunoh pulo keuh. Dan aneuëk muda bunoe nyang soleh nyan mak jeuet keu raja lam kawan awaknyan. Lôn tanyong tikrak mak, na sukses peue han aneuëk nyan? Sukses. Alhamdulillah. Masih mau dengar, Bu? Lanjut. Oke. Mak, peurumoh gobnyan ata bunoe ka ipeupeue lé ié keudeh jiôh keudeh. Geuteumé lé sidroe saudagar kaya. Geuba rumoh sakét nyoe bak tanyoe watée ka siuman geutanyong, "Kiban, pane ureuëng, pat alamat?" Ka geuseubut, "Oh, jiôh that nyan. Droen tinggai ju inoe tajan lôn lé dan baroe kheun jiteuantak ma bak keuluwarga pulang puléh tu." Hai mak, ureuëng inong nyan tinggai lah ngon saudagar nyan. Geukalon tabi lé gobnyan ureuëng gét akai, hana meudeh bunoe, jujur, solehah, hana teumaki. Keuneulheueh geukheun lé saudagar, meunoe mantong jeuet. Droen pokok jih dandam meurumpok ma keuluwarga. Kadang na seulamat keuluwarga droen. Droen neukeureuja ju bak lôn lé. Lôn kalon droen sibagai ureuëng inong nyang teupeurcaya neukeureuja ju ho lôn dan droen lôn peucayakan bak bidang keuangan. Teuntang masalah uroh péng simalaka péng, nyoe lôn seurahkan bak droen ju. Neukeureuja bak lôn jeuet. Jeuet cit kheun lé gobnyan. Keureujalah ureuëng inong nyang bak saudagar mak bak bahagian péng geupeuduek. Lôn tanyong tikrak na sukses mak. Sukses cit, hai péng. Oh. Aneuëk phon bunoe até tulak keudeh bak nanggroe gob. Teunyata nyang teumé ideh bak binéh nanggroe nyan sidroe hakim. Geukheun lam kitab hakim, mak. Sidroe ureuëng hakim, ureuëng nyang bijaksana, berpendidikan. Geudidik aneuëk nyan, geupeurunoe aneuëk nyan, geupeurunoe aneuëk nyan sampoe rayeuk. Aneuëk nyan dudoe jeuet keu katib. Katib nyan tukang tuléh. Nyoe bahasa nyoe jeuet keu sekretaris lah meunan, mak. Ka sukses cit jih. Na mak deungoe mantong. Nyang ka meuploh thon mak ka pitah awaknyan. Dudoe mak aneuëk nyang tuluk até teumé lam laôt bunoe. Teunyata aneuëk tuluk nyan geucok lé sidroe kontraktor, awak mat-mat buet. Geudidik lé gobnyan, geupeurunoe lé gobnyan, sampoe aneuëk nyan pun ka jeuet mulai dimat-mat proyek cit, ka carông ban peue ka sukses awak nyoe. Cuma hana lé meutapat. Ka meuploh thon ka ayah meupitah. Ék mak deungoe tiat teuk. Karab aneuëk woe mak, ék deungoe tiat teuk. Ék, mak. Mak. Aneuëk phon bunoe bak duek-duek tabe-tabe ngon peugah-peugah haba bak keudè. Ikheun teuk lé ngon, "Hai, Kulungo-lungo lé lôn. Nyang ka meuploh thon ka raja bunoe mak hana ubah, toe nyang jak teutap jok, lagèe teuk nyan. Hana ubah. Ka lagèe awak nyoe. Uroe nyoe lagèe nyoe teungoh lagèe jih. Mak! Teungoh duek-duek tabi keudroe-droe ikheun lé ngon. Hai kudeungoe-deungoe bak teungoh laôt idéh jiôh, na taboh pulo, bak pulo nyan na raja sidroe, toe nyang jak keunan, teutap geubagi harta karun. Kiban tajak maén keunan tigoe. Jeuet cit keu awaknyan. Beurangkat teuk mak, aneuk tuha nyan beurangkat beusama rombongan. Jak. Trok keunan bak teungoh pulo nyan, singkat ceurita lôn peugah, geuék lam pulo meurumpok ngon raja. Raja hana geuteupeue nyan aneuk, aneuk hana geuteupeue nyan yah, ka meuploh thon ka hana meurumpok. Geutanyong dikeue lé raja, "Neuk, teuma kah pat tinggai?" "Lôn raja i Cot Lamé." "Oh. Neuk, ma kah pat tinggai?" "Lôn raja tinggai bak gampông Pulan." Roh geupeugah bak gampông beuliau tinggai jinoe, kon gampông beuliau tinggai ilée. Meuho, bak gampông seulamat geuhnyan peugah. "Oh, teuma kah neuk peuna jeuet gampông, peuna peurokon keumampuan?" "Lôn i gampông raja bahagian tuléh meunuléh, surat menyurat, nyang urusan lôn mandum, akte-akte jih nyoe urusan lôn mandum." "Oh, ka jeuet meunan neuk. Kah bèk kawoe lé jeuet. Ka keureuja ju bak lôn inoe, di keurajaan lôn cit peureulèe ureueng surat menyurat, tuléh meunuléh nyoe peureulèe lôn. Ka keureuja ju kah bak lôn jeuet." Jeuet cit meunan. Hana iwoe teuk lé mak, ikeureuja bak keurajaan, tapi han teupeue nyan yah, yah han geuteupeue nyan aneuk. Na mak deungoe mantong? Mak, dudoe barô trok lam beurita bak aneuk tulot, trép trok mak, jameun trép viral kan hana HP. Dudoe trok beurita bak aneuk tulot, teungoh iduek-duek tabi droe-droe kontraktor nyang pi kheun lé ngon. Lôn deungoe-deungoe bak teungoh pulo idéh, na taboh, na sidroe raja gèt that akai, nyoe tajak keunan pasti geujok harta karun. Kiban tajak maén, jeuet cit. Beudôh lah mak aneuk tulot nyoe ngon kawan-kawan jak keunan bak pulo nyan. Singkat ceurita, watèe ka trok keunan meurumpok ngon raja, raja han geuteupeue nyan aneuk tulot, aneuk tulot han geuteupeue bahwa nyan adalah ayah. Geutanyong dikeue, "Pat tinggai neuk?" Roh geupeugah gampông gobnyan tinggai jinoe, kon gampông gobnyan tinggai ilée. Tinggai hana geuteupeue. Geutanyong teuk, "Teuma kah peuna keumampuan?" "Lôn idéh i gampông raja bahagian mat-mat buet, pembangunan nyoe, pembangunan jih urusan lôn mandum." "Oh, meunan hai aneuk bak meutuwah, kah bèk kawoe lé. Ubé na pembangunan lam pulo nyoe kujok bak jaroe kah mandum, bèk kawoe lé jeuet keureuja inoe jeuet." Jeuet cit kheun jih. Ka keuh mak tinggai lah awaknyan bak keurajaan. Yah han teupeue nyan aneuk bandua, mandua aneuk han teupeue nyan yah, adék han teupeue nyan bang, bang han teupeue nyan adék. Ibu-ibu paham ceritanya? Mak, dudoe toke ata peuseulamat mak awaknyan, toke nyan bak duek-duek sabe toke, meupeugah-peugah cit. "Hai toke," kheun awaknyan. Idéh bak teungoh laôt peugah-peugah lé awaknyan, na ureueng gèt that akai droe roh. Ateueh nama jak keunan ureueng ahoe that kaya. Gèt that akai nyang gleh that até geubantu mandum ureueng lé gobnyan. Sehingga toke ata peuseulamat mak awaknyan teuharu geudeungoe, geukheun lé gobnyan, "Meunan lôn keumeujak teungoh keunan. Tapi lôn kujak keunan keu meujak harab harta gobnyan. Lôn hawa meujok sedikit bingkisan keu raja nyan, sabab nyan gèt that akai." Geubeudôh saudagar nyan mak nyoe bata tanyoe. Geubloe ija-ija bacut inan lam barô bak Naila Tekstil. Ha? Geubloe ija-ija bacut geubungkôh dumpeue, geujak keudéh mak. Lôn singkat ceurita, raja saudagar nyan ho nyang geujak teutap geuba ureueng inong bunoe, teutap geuba. Trok binéh pulo nyan geukheun dikeue, "Droen bèk neuék. Droen neuduek mantong inoe ju beurokon bak teumpat nyoe, piôh lam kama na hana peue-peue. Lôn ék siat, lôn meurumpok raja, lheueh lôn jok bingkisan bacut, lôn woe ju teuma hana trép-trép. Beuh neupreh inoe beuh, gèt," kheun nyan. Geuék teuk saudagar yah. Trok keudéh watèe meurumpok ngon raja, geukheun dikeue lé gobnyan, "Raja, nama droe meuleupah harum keudéh u nanggroe kamoe. Keudeurmawanan droe ithèe di nanggroe kamoe. Lôn teunang that até. Lôn jak keunoe raja kon lôn harab harta droe. Lôn jak keunoe sengaja lôn ba ija bak bacut. Nyoe bingkisan lôn keuneuk jok keu droe sebagai beuntuk seunang até lôn keu droe raja. Neuteurimong raja walaupun hana beurharga." "Gèt," kheun raja, "lôn teurimong deungon seunang até. Lôn cok ata droe jok." Geukheun lé raja dikeue, "Hai saudagar, meunyoe droen dari jiôh neujak keunoe neujak jok keu lôn, ilôn ho peuleueh angén nyan. Meunyoe droen neujak keunoe neumeuhabéh keu lôn, lôn kumeuhabéh cit. Lôn kujok cit keu droen bah pih hana bri jok." Geukheun bak aneuk buah, Tulông paketkan sigoe keu gobnyan. Keu mak geuboh lé harta-harta padub boh, padub boh kantong keu saudagar. Nyoe harta karun, nyoe harta karun, nyoe harta karun, nyoe harta karun. Lôn jok keu droen. Nyoe pat na dua boh kotak teuk saudagar beuh. Nyoe lam kotak nyoe keu droen cit lôn jok. Geukheun lé raja. Nyan ata lam kotak nyan hai saudagar ukheue kayèe. Teuingat lé até saudagar. Teuma kèe keupeue kèe? Geutanyong teuk, teuma ukheue kayèe neujok keu lôn raja. Nyoe, ma keupeue lé ukheue kayèe? Hai saudagar meutuwah, nyan ukheue kayèe na khasiat, na manfaat, jeuet keu ubat, mujarab lom. Droe jeuet neupeubloe teuk trok keudeh. Oh, tapi raja lôn, hana tukri cara peugöt, hana tukri cara pakék, hana muphom. Nyang keu nyan droe malam nyoe bèk neuwoe. Neuéh lé inoe meuti malam, jeuet kuturah kiban cara pakék. Teu'euh lé saudagar, "Oh, hanjeuet raja, lôn payah kuwoe, hana mungken han kuwoe." Pakon? Ideh bak kapai lôn na ureueng inong sidroe lam kapai ideh. Lôn tinggai ideh, maka han mungken lôn kaéh inoe gobnyan lam laôt meuapong-apong udeh. Geukheun lé raja, "Droeneuh mantong pih gabok na peue? Droeneuh éh ju inoe, enteuk bah lôn kirém ureueng aneuk buah lôn nyang akan jaga kapai droe tampi teubiet mata uroe teungoh. Aman teuh na mantong." Geukheun lé saudagar, "Jeuet cit meunan raja." Ka keuh mak, geuéh lah saudagar bak keurajeuen, geukirém lah dua droe ureueng untuk jak jaga kapai. Dan teunyata nyang geukirém awak dua bunoe kirém. Nang tutoe-toe. Tadi nyang tabang kirém. Geukheun lé raja, "Hei, awak kah dua, malam nyoe hana tiéh, jak keudeh binéh laôt, jak jaga kapai teuboh. Hana ti teungeut, tampi teungoh beungoh hana leungoh." Göt raja keu awaknyan mak. Ka keuh, ibudoh awaknyan dua mak, nyan hai teupeue adék abang ibudoh dua. Trok bak kapai, pakon hana leungoh lé. Trok bak kapai mak, sidroe iduek bak ulèe kapai, sidroe iduek bak iku kapai. Bak jaroe tasbeh, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Teungoh-teungoh subhanallah, meuteungeut awaknyan. Ka meuteungeut dum. Hai, lam laôt kiban han meuteungeut, meudikeue panggong teungeut dum ureueng. Lam laôt peue jak turah. Teungeut, sehingga ikheun mak lé ata nyang tuha nyan, ata abang bak ceurita tanyoe. "Hei, pakon ni?" Geupeugah lé raja tanyoe bèk teungeut tampi teungoh beungoh. Lagèe hi nyoe taduek taboh-boh tapat meujungkat teuh. Pasti teungeut. Ma kiban tanyoe lam tiga meuladé. Tam taho jeuet, jeuet cit, treun teuh abang jak keunoe, treun teuh adék jak keunoe. Iduek lah awaknyan dua mak taho. Iduek paih bak binéh kama mak bunoe. Inan iduek, awaknyan hai teupeue na mak lam kama. Iduek keudua na. Ikheun lé Cék Am. Teuma tanyoe taduek inoe dua, peue tapeugöt? Ikheun lé ata rayeuk, taceurita-ceurita keudroe, pokok jih hana ti teungeut tampi teungoh beungoh. Teuma peue taceurita, tanyong lé Cék Am. Ceurita peue nyang jeuet, peue teuma? Ceurita-ceurita meutelah keuluwarga kan jeuet, kadang na keujadian bak keuluwarga droen, jadian bak keuluwarga lôn, pokok jih tapeugah-peugah lah, enteuk pokok jih bèk teungeut. Ikheun lé Cék Am. Jeuet cit meunan, tapi bèk lôn ceurita lé, sabab droe leubeh tuha bak lôn, bah droen ceurita masalah keuluwarga droen lé, barô enteuk masalah keuluwarga lôn. Eh, jeuet, jeuet cék. Ka mak, ka keuh ayah, imulai teuk, imulai lah ceurita lé teuh abang. Ikheun lé jih nyoe. Seubeuna jih, gampông lôn kon gampông tapeugah bak kah roh nyan. Nyan kon gampông lôn asli. Na saboh keujadian uroe jih sehingga lôn hana jeuet tinggai gampông. Nyoe peugah jih bak kah lé nyan. Gampông lôn seubeuna jih kon gampông peugah roh nyan. Kon bak lagèe peugah bak droe nyan, gampông lôn nyang asli. Dan lôn na adék saboh, adék lôn nama jih peureuteh lagèe nama kah. Lagèe nama kah nyan. Alah, gampông lôn asli, gampông pulan. Teuingat lah até Cék Am. Hana karu-karu lah até teuingat. Hi gampông lôn, oh. Alah, na adék lagèe nama lôn. Kheun lé Cék Am. Teuma leuhan, tanyoe mak lôn ceurita kan lagèe nyan. Leuhan, ya. Ikheun lé teuh abang, angkeu leuhan kamoe, peurokon lam keuluwarga kamoe na syiek-syiek kamoe ureueng paleng kaya uroe jih nanggroe kamoe. Anak ayah, Uroe kheun ayah pewaris tunggal cit tidroe geuh nyan taboh tok aneuk-aneuk chik. Óh lheueh nyan uroe kheun, chik taboh uroe sakét, sampai chik teuéh geuduek ayah binéh ulée chik, geutanyong lé ayah peue na wasiet, geuwasiet lé chik, bak ayah bék tumpah-tumpah teumeu udeb, dudoe habéh umu chik, sehingga ka lheueh teumiyueb teumpeue, hana treb lheueh nyan ureuëng trok di rumoh, trok ureuëng trok rumoh, jak meungaku bahwa na utang ngon chik. Bandum meungaku ujong-ujong jih meutumpah ayah, ayah han geutem tumpah karena amanah chik bék tumpah-tumpah. Keuneulheueh ayah payoh jok péng keu awaknyan. Trok-trok ju ureuëng, laju-laju trok. Sampai ayah meutiribée hana lé péng. Teuingatlah até si cék nyoe. Hidayah kée goe. Mak jih hana karu-karu. Ikheun lé lom. Teuma leuha. Tanyong ngon ceurita lagée nyan, geuh ma leuhan cit mangat aju teuma. Ikheun lé tiga rayeuk lé tabang. Leuhan dudoe karena hana lé péng bacut. Ayah kan pikiran bék teujadi engkon-engkon terhadap keluarga bék ipoh jih nyoe. Cok simpulan ngon mak beurangkat untuk tinggalkan rumoh nyan ilée sementara. Geumat kamoe taboh tapo bak jaroe, awih ya ija taboh tapo bak bahu, beurangkatlah. Keubeutulan ayah na peurahu, taboh peurahu tuha, ceurita lé tiga tuha nyan. Ék peurahu nyan bak teungoh laôt geurak teugeudi bak Allah, patah peurahu, rhot kamoe lam laôt. Lôn uroe nyoe han teukalon lé ayah, lôn uroe nyoe han teukalon lé mak, dan lôn han teukalon lé adék lôn lé ho hom. Teuingat mak lam até jih, pakon hi that lagée kisah udeb lôn. Pakon hi that lôn. Hai teulé tanyong teuk. Preleh, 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 preleh. Oh. Nyoe, na yah kah toh pada nyoe? Toh na yah. Peugah teuk, nama yah lôn pula. Jih. Preleh. Nama mak? Nama mak lôn boleh. Wah! Berarti droe abang lôn. Berarti droe abang lôn, hai abang meutuwah. Sehingga mak meu-um-um awaknyan dua ka meucom geumo mutok-mutok leuh. Ka meu-um dua, hai abang ka treh hana meurumpok lé lôn, mak watée droe ceurita phon bunoe ka teuingat abang, pakon sama that lagée keujadian. Ka meu-um dua ka geumo ka, hai ka meuploh thon hana meurumpok ngon adoe. Muphom. Meu-um-um inan mah, ka harah-harah jih peugah haba lé meutok-meutok leuh. Ah, watée ka teb geumo, baru ka teungab. Hai mak bak meutuwah, mak ata lam kama nyan batah bajée geumo. Mak lam kama bunoe batah bajée geumo. Pakon? Beuliau ka geuteupeue watée luwa nyan adalah aneuk ka geuteupeue. Cuma mak nyan hana geuteubiet geuduek keudroe lam kama. Awaknyan watée ka teb imoe ka jipeugah haba teuma, iceurita lom mak, ata awaknyan maén kelereng moto peuleupeuek jameun rumoh habéh iceurita teuma mandum. Mak nyan kan ka teb that mata ka bak geuleungoe, ka geuteupeue, "Oh, meunyoe aneuk lôn, aneuk lôn, aneuk lôn." Cuma hana geuteubiet-teubiet mak. Singkat ceurita ka beungoh uroe, ka teubiet mata uroe, beudôh saudagar woe teuma bak kapai, beudôh awaknyan dua woe bak keurajeuen. Tok-tok lah pintoe kama nyan lé saudagar. Buka di pintoe, bak kalon bajée ka batah. Mata ka mirah, mieng lagée teurah. Geutah batah ka? Geutanyong lé saudagar bak ureueng inong, "Hei, pakon? Peue na hai? Pakon jineumoe? Pakon keuneumô?" Geuteu'euk lé gobnyan deungon jawaban nyang singkat that-that, mumau ru-ru meudeungoe. Lôn mo hai saudagar, gara-gara dua droe ureueng agam nyang geukirém lé Raja Dreumbeukelam. Nan tok teuh. Lôn mo hai saudagar, gara-gara dua droe ureueng agam nyang geukirém lé Raja Dreumbeukelam. Nan tok. Kubiet kheun saudagar, kubiet, kubiet. Kubiet saudagar. Geutôp pintoe geubalek ma keurajeuen. Raja! Ureueng ata droe kirém beuklam dua droe beurmasalah. Maksud droe, ureueng nyang ideh bak kapai lôn ka dhok lheueh ka geumo, lôn tanyong pakon peugah gara-gara awaknyan dua. Kheun lé raja, "Kubiet, kubiet! Preh lé, wak tanyong lé." Geuhôi teuk awak kah dua keunoe. Peurintah teuk. Awak kah dua beuklam peue na ka peulaku nyan. Awaknyan ka kalon-kalon cit, tapi dua. Peue na, peue na, peue na? Hana kan? Hana. Raja kamoe hana peulaku teupeu. Peue hana? Pak inong gob, pak lam kapai ka imoe ka dhok lé gara-gara awak kah dua. Hah? Inong? Kamoe Hana teupeue rajia na ureueng inong lam kapai nyan, hana teupeue kamoe. Bèk takheun meupeukaru, meuteupeue hana na ureueng inong lam kapai nyan, hai raja meutuah. Kubi kapeugah, kubi raja, kubi. Ka keuh mak geubalek ma raja meurumpok saudagar geukheun, "Hai saudagar, bak awak nyan ka lheueh tanyong ipeugah hana salah. Nyoe lôn ho tukreh huköm. Inoe nyang leubeh gèt, neubalek droeneuh jak keudeh bak kapai, neucicok ureueng inong nyan neuciba keunoe. Bah kutanyong keudroe lé lôn, nyoe paih jawaban awak nyoe kuhuköm teuh." Ya cok. "Siap, Raja." Beudôh saudagar geubalek bak kapai, ayah. Geukheun bak ureueng inong nyan, "Neumeukeumah bacut, tajak keudeh bak raja, tajeulaskan bak gobnyan." Ka keuh mak geuba teuk. Beudôh ureueng inong nyan ngon saudagar geujak keunoe, hana lé ngon lé, ya. Awak dua meunoe tadek tabang blah noe idang, blah noe idang dua. Raja ateueh singgasana. Awak nyan dua pat blah deh. Saudagar ngon ureueng inong nyan ilikeu. Ai na ilikeu dua. Inoe awak nyoe, inoe saudagar ngon nyan, inoe ngon nyan. Geukheun dikrak lé raja. "Hai ureueng inong, bak awak nyoe dua ka lheueh kutanyong ipeugah hana salah. Inoe lôn meutanyong bak droeneuh, neucipeugah lagèe na bak lôn kira-kira peue salah awak nyoe, nyoe paih neupeugah kuhuköm awak nyoe. Cipeugah." Geuteu'oh lé ureueng inong nyan, "Raja, lôn jeuet lôn lakèe teupeue-peue bak droe." "Ah, ci lakèe ju. Peue lakèe?" "Raja, permintaan lôn bak droeneuh raja meutuah, neuyue siat awak nyan dua, beu iduek dikeue droeneuh lagèe iduek binéh kama lôn beuklam, dan beu iceurita dikeue droeneuh lagèe ceurita binéh kama lôn beuklam, bèk tinggai meutikra." Nyang keunyan peureulèe lôn nyan. Neuyue duek siat awak nyan dua dikeue droeneuh lagèe duek binéh kama lôn beuklam, neuyue ulang ceurita beuklam siat dikeue droeneuh, bèk tinggai meutikra. Nampak mak? Jeuet geukalon ju awak nyan dua. Na ka deungoe nyan? Na raja, duek nyan. Iduek ju mak awak nyan dua, inoe raja ateueh singgasana, awak nyan iduek inoe dua, mak nyan rot blah deh. Imulailah tiabang lagèe beuklam ceurita, lagèe beuklam beureuséh. Ikheun, "Lôn seubeuna jih, gampông lôn kon gampông peugah bak kah roh nyan. Gampông lôn Pulang, dan lôn na adék saboh, adék lôn nama Peureuséh lagèe nama kah," ikheun. "Alah kamoe na chik, chik kamoe Pulang, na ayah, ayah kamoe Pulen, tapi chik sakét, wasiet bak ayah bèk meutumpah, dudoe habéh umu chik, trok ureueng duek lakèe utang bak ayah, yue meutumpah ujong jih pokok jih lakèe péng. Habéh péng kamoe, beurangkatlah ék peurahu, lam peurahu bak teungoh laôt, beukah peurahu, hana meurumpok lé." Hai mak bak meutuwah, raja nyang bunoe watèe geuleungoe, kalimat demi kalimat, kalam demi kalam, haba demi haba, tikrak demi tikrak, ceurita nyang dipeugah lé aneuk muda nyang bunoe. Raja nyan brek-brok ru ie mata, han ék geubeundung, han ék geutheun. Pakon? Beuliau ka geuteupeue, ata dua dikeue nyang teungoh teuduek bak aleue nyan adalah aneuk nyang ka meuploh thon barokah hana meurumpok. Geubeudôh mak raja nyan meuteut-teut, meuteut-teut badan, han jeuet geujak lé, leumi meutumpom lam leumong aneuk nyan. Watèe ka teutumpom lam leumong aneuk, geukheun dikrak, "Hai aneuk bak meutuwah, nyoe pat ayah neuk, nyoe pat ayah." Mak rot blah deh mak lagèe nyan cit, brek-brok ru ie mata geuh nyan, geumaju bacut-bacut han jeuet meugeujak lé. Meutumpom lam leumong aneuk, geukheun dikrak, "Nyoe pat mak gata nyoe, hai aneuk bak meutuwah." Meurumpok teuma. Dan watèe meurumpok bandum ka sukses awak nyan. Nan teupeue nyang lôn keuneuk peugah bak awak droe. Toh mantong aneuk nyang hana peurhot haba ma ngon yah, aneuk nyan han rhot buah nyan. Toh mantong aneuk nyang hana peutabeue haba ma ngon yah, aneuk nyan han tabeue. Toh mantong nyang hana peulikot haba ma ngon yah, aneuk nyan han peulikot. Toh mantong nyang hana peukabeh haba ma ngon yah, aneuk nyan han peukabeh. Tapi ingat beuh, toh mantong nyang peurhot haba ma ngon yah, preh dan rhot droe. Toh mantong peutabeue haba ma ngon yah, preh dan tabeue droe. Toh mantong peulikot ma ngon yah, preh dan peulikot droe. Toh mantong nyang gilo-gilo até ma ngon yah, preh dan gilo até droe teuma tanyoe. Meunyoe mak ridho, ayah ridho, gurée ridho, bak bék jeuet tapeue, tapi keu tanyoe dumpeue Allah bri. Tapi meunyoe mak hana ridho, meunyoe ayah hana ridho, meunyoe gurée hana ridho, bah jeuet dumpeue, payah lih abée watée akhé hai. Na peureulée teunang udeb? Watée rumoh dua boh nyan peutimang gét. Yoh mantong udeb beudatong até watée ka hana lé takirém doa. Insya Allah, Allah peubahgia. Lôn mak lôn jak ceuramah barang gaho, lôn hana resep laén. Hana resep laén, nyoe tanya, "Abah na kiban cara udeb seunang, kiban cara udeb bahagia, kiban cara udeb beumangat?" Hana resep laén bak lôn keucuali takzim keu ureuëng chik, takzim keu gurée, ka habéh. Teunang mak, teunang yah, teunang gurée, ka habéh. Ka habéh. Allah geuikat ridho Allah bak ridho mak, bak ridho ayah, bak ridho gurée. Lhée droe ureuëng nyoe ridho keu tanyoe, bak bék jeuet geutanyoe tapeue, tanyoe teutap meurumpok dumpeue. Tapi meunyoe mak, ayah dan gurée hana ridho, bah pih jeuet dumpeue, óh akhé hana tapeue. Kosong. Maka lôn mengajak pribadi lôn sendiri, adék-adék abah na, abang-abang, nyang mantong na mak na ayah neupeuseunang. Bék kriet, 10 ribée, 50 ribée, 100 ribée, neujok keu mak, keu ayah, Allah gantoe leubeh bak nyan, Allah kaya. Allah kaya. Nyang keu lagée nyan mak meutuwah, mak meubahagia mandum. Peupoh ka mak? Pakon awai-awai ju meucék keueun. Na mak deungoe mantong. Nyang keu lagée nyan. Jadi mak, akhlak Nabi Muhammad nyoe luar biasa. Kalau lagée abah na peugah bunoe, teungoh geuduek Nabi teubeudôh secara spontan, teupeuranjak Nabi geudong, geucok taloe unta geuikat, geupeutreun ureuëng inong nyan, geuploh surban, geuleueng, geuyue duek ateueh surban gobnyan. Ternyata ureuëng inong nyang peumulia nyan adalah Halimatus Sa'diyah, yaitu ibu susuan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak, ayah yang dirahmati oleh Allah Taala, mantong le kisah-kisah yang berkaitan dengan Nabi, kemuliaan akhlak Nabi, tapi mak hana mungkin abah na sampaikan ateueh mimbar nyoe. Tapi mari mak meutuwah, awak droe na pengajian bak meunasah, bak dayah, bak balée, neuhadiri, insya Allah tanyoe akan tadeungoe kajian-kajian berkaitan dengan Rasulullah, akhlak-akhlak Nabi, kebaikan-kebaikan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe mak hana lôn tambong lé. Nyoe ka jeuet óh noe, tapi nyoe bék mak beudôh ilée, bék ayah woe ilée, tabaca doa ilée bacut, lheueh tameudoa baru tawoe sama-sama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم الضعفاء والمساكين ويا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا الله. Ya Allah, neupeuampon desya kamoe, ya Allah. Neupeuampon desya ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neupeuampon desya gurée-gurée kamoe, ya Allah. Neupeuampon desya keuluwarga kamoe, ya Allah. Neupeuampon desya ahli gampông kamoe nyoe, ya Allah. Neupeuampon desya keu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Neubri beuseulamat iman kamoe, ya Allah. Neubri seulamat iman ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neubri beuseulamat iman gurée-gurée kamoe, ya Allah. Neubri beuseulamat iman keuluwarga kamoe, ya Allah. Neubri beuseulamat iman ahli gampông kamoe nyoe, ya Allah. Neubri beuseulamat iman keu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Neusayang keu kamoe, ya Allah. Neusayang keu ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neusayang keu gurée-gurée kamoe, ya Allah. Neusayang keuluwarga kamoe, ya Allah. Neusayang keu ahli gampông kamoe nyoe, ya Allah. Neusayang keu syedara kamoe nyang teungoh teutimpa musibah, ya Allah. Neusayang keu ureuëng nyang sayang keu kamoe, ya Allah. Neusayang keu ureuëng nyang beunci dan deungki keu kamoe, ya Allah. Neusayang keu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Neujaga kamoe, ya Allah. Neujaga ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neujaga gurée-gurée kamoe, ya Allah. Neujaga keuluwarga kamoe, ya Allah. Neujaga ahli gampông kamoe nyoe, ya Allah. Neujaga ahli gampông kamoe nyoe, ya Allah. Neujaga ahli gampông kamoe nyoe, ya Allah. Neujaga kamoe daripada keuburukan gob, neujaga gob daripada keuburukan kamoe, ya Allah. Neujaga kamoe daripada keuburukan gob, neujaga gob daripada keuburukan kamoe, ya Allah. Neujaga kamoe daripada keuburukan gob, neujaga gob daripada keuburukan kamoe, ya Allah. Neujaga syedara kamoe nyang teungoh teutimpa musibah, ya Allah. Neujaga umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Neupeumudah reuzeuki nyang haleue nyang beureukat keu kamoe, ya Allah, keu ureuëng syik kamoe, ya Allah, keu gurée-gurée kamoe, ya Allah, keu keuluwarga kamoe, ya Allah, keu ahli gampông kamoe nyoe, ya Allah, keu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Neubri kamoe bandum beutroh tanoh suci Makkah, ya Allah. Beutrok kamoe ziarah bak makam Rasulullah di Madinah, ya Allah. Neubri kamoe bak asoe syeuruga Droen, ya Allah. Ureuëng syik kamoe bak asoe syeuruga Droen, ya Allah. Gurée-gurée kamoe bak asoe syeuruga Droen, ya Allah. Keuluwarga kamoe bak asoe syeuruga Droen, ya Allah. Ahli gampông kamoe nyoe bak asoe syeuruga Droen, ya Allah. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang beriman neubri bak asoe syeuruga Droen, ya Allah. Meunyoe na nyang sakét lam kawan kamoe, lam keuluwarga kamoe, lam gampông kamoe, neubri beupuléh, ya Allah. Nyang na hajat neupeutrok hajat, ya Allah. Nyang na utang neubri beurijang lunas utang, ya Allah. Nyang goh na keureuja lam keuluwarga kamoe, lam gampông kamoe, neubri beuna keureuja nyang haleue, ya Allah. Nyang goh na jodoh neupeutrok jodoh nyang gét, ya Allah. Nyang goh na keuturonan neukarunia aneuëk saleh salehah, ya Allah. Nyang ka na keuturonan neubri aneuëk kamoe beumeutuwah donya ngon akhirat, ya Allah. Ureuëng syik kamoe nyang mantong na neubri beuseuhat panyang umu sabe lam ibadah keu Droen, ya Allah. Ureuëng syik kamoe nyang ka hana lé neubri beuluwah kubur, ya Allah. Gurée kamoe nyang ka hana lé neubri beuluwah kubur, ya Allah. Neubri keu kubur ureuëng syik kamoe dan gurée kamoe beujeuet sibagai saboh taman daripada taman syeuruga, neupeuluwah kubur ureuëng nyan bandum seujauh mata meumandang, ya Allah. Ya Allah, setiap kamoe nyang ka trok bak teumpat nyoe lam hati kamoe na hajat kamoe maséng-maséng, ya Allah. Dan Droen leubeh neuteupeue deungon keupeurluan dan hajat-hajat kamoe, ya Allah. Maka bék neupeupisah kamoe malam nyoe bak teumpat nyoe keucuali ka neupeutrok hajat-hajat kamoe, ya Allah. Ka neukabul doa-doa kamoe, ya Allah. Ka neupeugleh desya-desya kamoe, ya Allah. Ka neutôb aéb-aéb kamoe donya ngon akhirat, bék malée kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Soe mantong nyang neucok dari kamoe, dari keuluwarga kamoe, maka bék neucok kamoe keucuali dalam keuadaan seulamat iman, ya Allah. Dan neupeujeuet kalimat teurakhir nyang teubiet rot babah kamoe beukalimat la ilaha illallah. ربنا تقبل منا دعانا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Rahmatullah. Kita baca sama-sama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ureuëng syik lôn mandum, mak ngon ayah nyang ka berhadir, nyang pat-pat na hana adab, hana sopan, na kalimat nyang hana gét nyang teubiet rot babah lôn tuan, lôn lakée meuáh lahé ngon batén. Ka mak peumeuáh bandum? Ka ayah peumeuáh bandum? Alhamdulillah, mudah-mudahan sedikit nyang ka lheueh kamoe sampaikan secara khusus jih beuna manfaat keu pribadi kamoe dan umum jih keu nyang ka berhadir. Tameulakée bak Allah lagée malam nyoe Allah peusapat tanyoe bak teumpat nyoe, seumoga beumeunoe cit teuma teungoh uroe kiamat Allah peusapat tanyoe bersama Rasulullah dalam syurga dengan tanpa azab dan tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Tawoe di Medan piôh di Sareh, keuripek ngon tapée tapuwoe beuna. Meunyoe na umu serta na watée ngon Teungku Rahmat Sibreh, insya Allah meurumpok teuma. Di ateueh bak muli na umpung jampok, di ateueh bak ubrok na umpung pala, di lôn tuan iéleumé ubé ôk mungkin kureueng mukok santok bak lôn tuan peugah haba. Semoga sedikit nyang ka lheueh teusampaikan na manfaat dan semoga tanyoe beusabe lam keridhaan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.